Lub nroog Tiaj Xyoob Dag yog lub nroog uas muaj toj roob tsuas thiab hauv hav, puag ncig thaiv yam zoo kawg nkaus, thiab yog ib lub nroog uas nyuaj tshaj plaws uas yuav tsoo mus tau. Tsis tas li ntawd, lub nroog ntawm no tseem muaj coob leej ntau tus tub txawj muaj txuj zoo nyob rau hauv no tib si. Tiam sis vim yog tus txiv huab tais kav tswj lub nroog ntawm no hnub nyoog tseem mos thiab yau heev, lossis yog tseem yog ib tug me nyuam hluas xwb, nws thiaj li tsis muaj tsab peev xwm yuav los kav tswj tau nws lub nroog. Tag nrho cov kev txiav txim siab nyob rau lub nroog no feem ntau lawm, ces yog los ntawm cov thawj txiv tsav xwm thiab cov qub nom qub tswv. Thaum lawv pom hais tias lawv tus huab tais qog qeb thiab tsis muaj tsab peev xwm yuav txiav txim siab los ntawm tus txiv huab tais tus kheej, ces sawv daws leej twg los thiaj li nyias huas nyias khav theeb kom txiv huab tais muab paj ntsig rau tus ntawd xwb. Yog leej twg tau txiav txim siab heev ces tus ntawd tau txais paj ntsig siab los ntawm txiv huab tais xwb. Ua rau cov thawj txiv tsav xwm muaj kev sib txeeb sib huas. Tus neeg zoo lus tsawg ces thiaj raug tuaj tom qab, tus neeg ncaj muaj peev xwm los ho raug iab liam. Vim txiv huab tais tsis muaj tsab peev xwm txaus thiaj li ua rau cov neeg tshaj lij thiab muaj tsab peev xwm tsis raug xaiv los ua txoj hauj lwm uas nws tsim nyog tau ua. Xwb fwb Paj Oos los raug xa mus nyob rau puag pem ciam teb, ho pab pawg hma dawb uas cav hais tias muaj suab npe nrov rau faj kev kom txuj tes taw thiab tshaj lij muaj tub ntsuj zoo. Pab pawg no ces ho raug ntsia hais tias yog cov neeg poob qis, tsis muaj meej mom tsim nyog qhov yuav ua hauj lwm rau tsoom fwv, ces raug cov thawj txiv tsav xwm uas hum loj thiab vam kom yus tau nkaus nkaus xwb, muab pab pawg no maj mam teeb tsa mus ua cov qhev zov nyuj zov nees tag li lawm, thiab ua tej txoj hauj lwm uas tsis tsim nyog ua. Ces pab pawg hma dawb lam tau los ua hauj lwm nyob rau hauv vaj loog xwb, tiam sis qhov tseeb tiag ces tsuas yog ua cov hauj lwm qis qis uas cov neeg tsis muaj txuj dab tsi thiaj li kam ua xwb. Thaum zoo li no ces thiaj li ua rau lub nroog Tiaj Xyoob Dag rais ua ib lub nroog uas qog qeb tshaj plaws, sab nraud tub rog muaj txog txhiab txhiab leej xwb, tiam sis nyob rau sab hauv txoj kev saib xyuas lub nroog, txoj kev kav tswj ces qog qeb tshaj plaws. Muab cov neeg ncauj ntau tiam sis tsis muaj hlwb coj los tso rau pem hauv ntej. Txhua txhua hnub tuaj sab laj ces tsuas yog tuaj sib tham sib ntsauv tham txog hais tias koj lub neej ne, koj tsim vaj tsim tsev dav npaum li cas, vaj loog siab npaum li cas, tub qhe muaj coob npaum li cas. Nyias tsuas tuaj khav nyias txoj kev muaj nyiaj nplua txiag nplua nuj, tsis muaj leej twg tham txog kam kev tswj teb tswj chaw. Txiv huab tais tuaj txog ces mam li ntsiag xwb. Thiab nyob li ntawm txiv huab tais Tsav Fwj Koob los lub sij hawm thaum nws tuaj txog, nws tsuas yog noog rau cov thawj txiv tsav xwm hais tias hnub no ne yuav ua li cas, tag kis ne yuav taug txoj kev twg, yuav mus ncig lub nroog twg, yuav mus saib xyuas lub nroog twg. Cov thawj txiv tsav xwm yog lawv saib zoj qhov hauj lwm twg txaus ntshai, tiam sis tau nyiaj tsawg, ces tus twg los tus hais tias muaj mob, tus twg los tus hais tias tsis haum nyob. Tiam sis saib zoj txoj hauj lwm twg yooj yim, tiam sis yog cuam tshuam nrog nyiaj nrog txiaj txoj kev sau se no ces tus twg tus sib txeeb xwb. Ces tom qab uas txiv huab tais Tsav Fwj Koob nyob rau lub nroog Tiaj Xyoob Dag tau txais tsab xov los ntawm txiv huab tais Vaj Hmoob hais tias nws tus muam uas raug xa mus nyob rau pem lub nroog Vaj Hmoob tau tawm khiav hauv vaj loog mus lawm. Tsis paub hais tias yog khiav mus rau sab twg, tiam sis raws li taug xov lawm, hnov hais tias mus tshwm rau lub nroog Laj Tsawb lossis lub nroog Ceeb Tsheej. Tiam sis cov tub rog raws nrhiav thiab caum tsis tau ces cia li ploj lawm thiab, mas yog li tsis paub hais tias vim li cas nws thiaj li tawm khiav thiab tsis paub hais tias yog nws mus ua tus swm zeej dab tsi nyob rau lub nroog Ceeb Tsheej lossis hais tias lub nroog Laj Tsawb ntawd thiab. Thaum no txiv huab tais Tsav Fwj Koob nws thiaj li txhawj xeeb heev. Vim yog txoj kev txhawj xeeb no nws thiaj li tso Lwj Xeeb mus saib xyuas, tiam sis ua ciav Lwj Xeeb cia li ploj lawm thiab. Ces thaum no txiv huab tais Tsav Fwj Koob thiaj li hais tias ib tug tub rog xwb ntshe yuav tsis tau lawm, nws yuav tso tag nrho nws peb tug thawj hauv rog mus raws nrhiav kom tau nws tus muam, kom mus txog qhov twg los sawv daws ceeb ntshai thiab sawv daws huab hwm hais tias nws yeej hlub nws tus muam tiag mas nws thiaj li tso nws peb tug thawj hauv rog uas tshaj lij tshaj plaws hauv vaj loog tawm tuaj mus nrhiav. Tiam sis vim yog tsis muaj txoj kev txiav txim siab kom ruaj khov, tsis muaj lub peev xwm yuav kav tswj lub teb chaws, thiaj li txiav txim siab mus li ntawd los cov thawj txiv tsav xwm puav leej tsis muaj tus txawj ntse, puav leej tsis muaj tus paub tseeb, Ces thiaj li tso rau txiv huab tais txiav txim siab mus li no. Ces thaum no thiaj li ua rau cov tub sab cov neeg phem cov yeeb ncuab uas ib txwm soj qab taug lw mloog lub nroog Tiaj Xyoob Dag no los ntev lawm, thiaj li yog ib lub zoo fwv tsam npaum nkaus li lub qhov rooj uas qhib plho rau lawv nkag los lawm ntag. Tus yeeb ncuab ntawd ces txawm yog Txawj Vam xwb. Txawj Vam tau txais tub rog los ntawm txiv huab tais, ib tug txiv huab tais Suav liab lub npe hu ua Mos Toov Seem no. Tag nrho nws cov tub rog yog 10,000 leej, nyob rau hauv Txawj Vam cev khaub ncaws tooj khaub ncaws hlau uas coj xub thiab muaj xos lees ntxiag ntawd sab hauv cev nqaij daim tawv, mas ua thooj daws hlab ntsha ua liag nqa thoob plaws ib ce. Ntawd yog lub hwj chim los ntawm rab ntaj noj ntshav ntag. Rab ntaj noj ntshav hloov Txawj Vam tus kheej mus lawm deb kawg nkaus. Ntawm qhov uas Txawj Vam yeej yog ib tug neeg phem tab tom haum nkaus rau rab ntaj noj ntshav ntawd lawm thiab ces haj yam ua rau Txawj Vam tus cwj pwm phem thiab lim hiam txaus ntshai noj nyoog hauv txias tshaj li qhov qub tuaj. Txhua txhua hnub Txawj Vam yuav tsum tau cov ntxhais hluas nkauj uas tsis tau muaj txiv los ua nws poj niam, ib tug kav ib hnub xwb, vim rau qhov hais tias tom qab Txawj Vam muab nws quab yuam tag, Txawj Vam yuav muab nws tuav pov tseg thiab nqus nws cov ntshav kom tshuav kiag daim tawv qhwv txha lawm xwb. Vim li no txhua txhua hnub thiaj li ua rau Txawj Vam ruaj thiab khov tshaj li qhov qub, muaj zog tshaj li qhov qub, ho cev nqaij daim tawv mas tawv tshaj li qhov qub tuaj. Txawj Vam cev khaub ncaws tooj khaub ncaws hlau uas cev khaub ncaws thawj hau rog ntawd twb tsis ruaj tsis khov npaum li Txawj Vam cev nqaij daim tawv uas nyob rau sab hauv. Ntawm Txawj Vam ib ce ntsia ces tsuas pom ob lub ntsiab muag dub lus thiaj li tseem thooj neeg lawm xwb, ho ob sab ces kaum muag dawb ces twb hlav cov hlab ntsha liab ploog tuaj mus ncig thoob tag lawm, yeej tsis muaj qhov muag dawb li lawm, tsuas yog hais tias muaj qhov muag liab thiab qhov muag dub lawm xwb. Ho cev nqaij daim tawv lub ntsej muag ces txaij zees los ntawm cov hlab ntsha uas sawv hauv caj dab tuaj mus npog lub ntsej muag. Txawj Vam tos lub zoo fwv tsam uas cov neeg muaj peev xwm tawm hauv vaj loog tag nrho lawm xwb ces Txawj Vam thiaj li tsoo kiag tuaj mus, coj nws 10,000 leej tub rog tsoo tuaj mus tib hnub xwb ua nws ti nkaus ntsa yeej. Txiv huab tais Tsav Fwj Koob cov tub rog ces tsis muaj ib tug dim tau ntawm Txawj Vam lub vaj tub rog puav ncig no hlo li. Txawj Vam maj mam puav tuaj ti zuj zus ti zuj zus thiab ti nkaus rau ntsa yeej. Thaum no txiv huab tais cov tub rog ntawm 10,000 leej thiaj li seem los tshuav 3,000 leej lawm xwb, uas yog cov dim khiav nkag rau hauv vaj loog tag nrho lawm. Txiv huab tais thiaj li tau los sab laj nrog nws cov thawj txiv tsav xwm hais tias zaum no Txawj Vam tsoo tuaj lawm peb yuav ua li cas. Sawv daws thaum hnov Txawj Vam lub npe, lawv pom zaum kawg nkaus thaum Txawj Vam tawm hauv vaj loog no mus yog tsib lub xyoos dhau los. Thaum Txawj Vam tawm hauv lub nroog no mus mas Txawj Vam twb tau rab ntaj noj ntshav ntawd lawm. Ntawm nws sab tes mas yog ob rab ntaj dawb paug, ho Txawj Vam sab tes sab caj npab mas dub nciab los ntawm cov hlab ntsha xwb. Tiam sis lub ntsej muag thiab cev khaub ncaws tseem yog tus qub, tseem zoo zoo li qub. Tiam sis rov qab los zaum no Txawj Vam tseem tawv tshaj li qhov qub. Thaum cov thawj txiv tsav xwm paub hais tias Txawj Vam yog tus coj cov tub rog no los zaum no ua rau lawv sawv daws ntshai heev, vim lawv sawv daws twb tau hnov txog tus xib fwb Paj Oos piav txog rab ntaj noj ntshav ntawd, piav txog lub hwj chim ntawm rab ntaj noj ntshav ntawd hais tias tus neeg twg tau siv lawm mas yuav heev npaum li cas. Thaum no ces txiv huab tais Tsav Fwj Koob thiaj li noog rau nws cov thawj txiv tsav xwm los lawv tsis pom qab ua li cas. Muaj ib tug thiaj li hais rau txiv huab tais hais tias, Txiv huab tais, yog hais tias tam sim no zoo li no lawm ces kawg peb yeem swb xwb zoo dua. Yog hais tias peb tso rau Txawj Vam tsoo nkag los mas ntshe peb cov no yuav tsis seem txog ib tug. Tiam sis yog hais tias peb yeem swb tej zaum Txawj Vam yuav tsis tua peb. Heev kawg los Txawj Vam tsuas muab koj coj mus kaw xwb, yuav tsis txog rau qhov tuag. Thaum no tub huab tais thiaj li teb npua rooj ntxias nrov poog tam sim thiab hais tias, Nej cov ntawm ko na, thaum tsis muaj tsov muaj rog nej twb yog cov muaj tswv yim zoo, twb yog cov ncauj heev tshaj plaws ne. Ua ciav tam sim no tsov rog tuaj ti ntawm ntsa yeej, nej ho tsa tes plaws ua ntsej muag nphob tag li ntawm nej, haj tseem yuav los ceeb toom kom kuv yoo swb thiab no los? Ces txiv huab tais thiaj li maj mam rov qab zaum tib tug nrog ntog nphaws. Thaum no txiv huab tais thiaj li xav zoj ces txiv huab tais thiaj li hais tias, Kuv txiav txim siab yuam kev lawm. Tias yog nej cov ntsej muag ntawm ko ntag, nej haub ntxias kuv, kuv thiaj li muab xib fwb Paj Oos xa mus nyob rau pem ciam teb. Kuv thiaj li muab pab pawg hma dawb, cov thawj cov loj xa mus pov qhov ub qhov no tag, cov me ces ho tso ua cov hauj lwm uas yog tej hauj lwm nyuj nees, tej hauj lwm qis qis uas nej cov ntawm ko yeej ntsia tsis txog thiab saib tsis taus hlo li. Cov thawj txiv tsav xwm, Ob tug thiaj li sawv tsees thiab hawm zog ib nyuag khoov zog los hawm zog thiab hais tias, Txiv huab tais, zaum no txog qhov kawg lawm, peb yuav tsum tau nyoo swb xwb, yog peb tsis nyoo swb tsis muaj lwm txoj hau kev lawm. Txiv huab tais thiaj li hais tias, Kuv paub lawm, nej cov ntawm ko, ces tsuas yog niaj hnub sib sab laj seb leej twg yuav tau ntau, leej twg lub plab yuav tsaus xwb, tsis muaj leej twg yuav quav ntsej txog lub teb lub chaw, tsis muaj leej twg muaj lub siab yuav hlub tshua txog lub teb chaws tiag. Zaum no yuav tawm tsov tawm rog, nej cov ko ntshai tuag, ces yuav cia li kom nyoo swb. Txawm yog nyoo swb lawm los nej txhob vam hais tias nej yuav tau txais txoj kev ncaj ncees los ntawm Txawj Vam. Cov lwm tub rog, nej ne, yuav ua li cas zaum no? Ua cas nej ho tsis hais ib lo lus li? Cov lwm tub rog thiaj li maj mam tsa hau los thiab hais tib co ua ntsej muag phob xuav hais tias, Txiv huab tais, cov thawj tub rog tshwj xeeb twb tawm hauv vaj loog no mus tag, tshuav peb cov ntawm no lawm xwb. Thiab tab txawm yog lawv nyob los xyov lawv puas yuav tawm tsam yeej Txawj Vam, vim Txawj Vam tau rab ntaj noj ntshav. Peb cov ntaj hlau, ntaj toog ntaj hlau no nkaug nws tsis tshab, tua nws tsis to. Peb cov tub rog los tau 18 xyoo no twb tsis tau ntsib dua ib npluav rog loj li no los dua, sawv daws tsuas yog lam muaj ntaj sia ntawm duav xwb, twb tsis tau thau tawm los xyov ntaj xeb npaum li cas thau puas tau lawm. Peb mus tawm tsam nrog Txawj Vam ces zoo yam li muab qe mus tsoo pob zeb xwb. Txiv huab tais paub lawm hais tias cov tub rog lawv nyoo swb tib yam nkaus xwb, txiv huab tais thiaj li hais tias, Tsum tau lawm. Yog hais tias nej tais co npaum li ko, cia rau kuv mam li tawm mus tawm tsam nrog Txawj Vam ntawm kuv tus kheej kiag xwb. Ib tug thawj txiv tsav xwm thiaj li nam ntxwg los pem ua ntej thiab thaiv nkaus txiv huab tais hauv kev thiab hais rau txiv huab tais hais tias, Txiv huab tais, txawm yog koj tsis xav txog ntawm koj tus kheej los koj yuav tsum xav txog ntawm koj poj niam thiab me nyuam thiab. Txiv huab tais thiaj li hais tias, Kuv poj niam, me nyuam, kuv roj kuv ntshav, kuv tus tub yog kuv tsob noob. Peb cuab tsev neeg tsav ntawm no tsis tau muaj leej twg yuav ua rau peb tsob noob ntawm no poob ntsej muag npaum li kuv. Lub sij hawm kawg nkaus, txawm yog kuv txoj sia yuav tu los kuv yuav tsav peb lub hwj chim, tsav kuv txiv tus chij dua ib lwm ntxiv. Yav tag dhau los kuv yog ib tug neeg qhov qeb, thiaj li coj lub teb lub chaw los mus ntsib kev twm zoo li ntawm no. Yog kuv tus me tub paub hais tias kuv nyoo swb thiab tseem txhos caug nyo hau rau lwm tus ib tug neeg noj nyoog haus txias zoo li Txawj Vam thiab, ntshe kuv cov me tub me nyuam yuav txaj muag mus lawm peb tiam. Yog hais tias nej leej twg tsis nrog kuv mus tawm mus ntaus tsov rog, ces cia li txav kev, ho leej twg yuav nrog kuv mus ces cia li thau ntaj tawm los peb yuav mus tawm tsam nrog Txawj Vam thiab cov tub rog Suav liab. Thaum no cov tub rog thiab cov thawj txiv tsav xwm muaj ob peb tug thiaj li thau hlo lawv cov ntaj nrov seeb hauv hnab los. Thaum no txiv huab tais thiaj li hais tias, Zoo kawg, nej yog cov tub rog muaj peev xwm. Lawv thiaj li hais tias, Txiv huab tais, peb tsis yog muaj peev xwm yuav nrog koj mus tawm tsam, tiam sis peb yuav ntes koj mus rau Txawj Vam ntag. Thaum no ces cov tub rog thiaj li thau hlo ntaj zom pes zaws thiab faib kiag ua ob pab, ib pab tuaj txiv huab tais tog, ho ib pab ho yog pab yuav ntes txiv huab tais. Ho cov thawj txiv tsav xwm uas vam kom lub plab tsau thiab kom tau kab ntsab xwb ces sawv daws thiaj li tuaj kiag tog uas yuav ntes txiv huab tais tag nrho lawm xwb ntag. Thaum no cov tub rog uas tuaj txiv huab tais tog thiaj li muab txiv huab tais xyeeb kiag rau nraum nraub qaum thiab hais rau txiv huab tais hais tias, Txiv huab tais, koj cia li tawm lub qhov rooj nram qab qab tsev, ntawm no cia rau peb mam li tiv thaiv. Ces thaum no lauj, nyob rau hauv lub tuam tsev txawm muaj kev sib ntaus sib tua, ntaj nrov nrib nrib nreeb nreeb hov, ntshav ces txuas ntsos thoob plaws rau tej ncej tsev, ncej nyiaj ncej kub ces los ntshav tag. Txiv huab tais xuas zog kev tawm plaws, tab tom yuav txog rau nram chav dej xwb ua ciav cov tub rog twb los puav tag nrho rau sab nrad thiab hais tias, Txiv huab tais, koj cia li nyoo swb zoo xwb, yog tsis li ntawd yuav ua rau koj nqaij ntuag ntshav nrog. Xav hais tias muab koj txoj sia coj los pauv txoj kev thaj yeeb rau cov tub rog nyob rau hauv vaj loog no txiv huab tais. Txiv huab tais thiaj li hais tias, Cov tub rog ntxeev siab ntawm nej ko yeej yuav tsis tau ntuj ntoo. Ces txiv huab tais txawm thau hlo ntaj hnab los tam sim ntawd ua ciav txawm hnov suab ntaj nrov nrib nrib nreeb nreeb nram cov tub rog nraub qaum tuaj mus, ua cov tub rog ces quaj ntsaj qaws ho ntshav ces txhawv zaws txhawv zaws voj vij voog nrad los mus. Tshwm zom zaws ntawm qhov rooj, txiv huab tais saib zoj ua ciav yog tib co tub rog tu nyuj tu nees. Sawv daws ces twb tsis yog siv ntaj ho siv tej niag mus riam mus txuas thiab tej niag tam tshij uas siv ua hauj lwm hauv vaj hauv tsev coj los tawm tsam nrog cov tub rog xwb. Ntawd ces txawm yog pab pawg hma dawb ntag. Pab pawg hma dawb yog pab pawg uas tuav tswj txoj kev ncaj ncees, coj txoj kev cai tshiab los rau hauv vaj loog no, uas yog saib xyuas thiab tshaj tawm txog txoj kev ncaj ncees, tsis pub rau cov tsoom fwv los huab noj huab haus ntawm cov pej xeem, tsis pub rau cov neeg muaj nyiaj uas saib tsis taus cov neeg txom nyem. Tiam sis tom qab txiv huab tais lees lawv tsab cai no tag, Txiv huab tais tsuas yog tshaj rau lub teb chaws lub nroog ib nyuag lwm xwb, thiab tshaj rau cov tsoom fwv cov nom cov tswv sawv daws kom sawv daws coj txoj cai no xwb. Tiam sis tom qab uas txiv huab tais faib hauj lwm rau cov pab pawg hma dawb no tag, lawv tau txais cov hauj lwm uas meej mom qis qis, tsis muaj leej twg yuav muaj tsab peev xwm mus hais tau. Tiam sis lub sij hawm kawg nkaus no lawv kuj cev tes los pab txiv huab tais. Txawm yog hais tias cov thawj coj loj raug xa tawm mus zov ciam teb tag lawm ob peb leeg lawm los, nyob rau hauv lub vaj loog lub nroog no kuj tseem tshuav pab pawg hma dawb no nyob thaj tsam li ntawm 500 tawm leej ntawd thiab. Thaum lawv paub hais tias muaj kev ntxeev siab nyob rau hauv vaj loog thiab tub rog yeeb ncuab twb tuaj tig rau nraum ntsa yeej lawm, lawv thiaj li nas thiab tsoo los mus pab txiv huab tais. Ces txiv huab tais thiaj li hais tias ua nej sawv daws tsaug thiab thov nej sawv daws zam lub txim rau kuv. Lawv sawv daws thiaj li hais tias tsis ua li cas txiv huab tais, lub sij hawm no peb kav tsij maj nroos tawm ntawm qhov chaw no mus ua ntej. Hauv lub tuam tsev no tsuas yog muaj tib co neeg phem ntxeev siab xwb. Ces txiv huab tais lawv thiaj li tawm plaws txog rau sab nraum no, txiv huab tais thiaj li hais tias kuv poj niam me nyuam. Pab pawg hma dawb thiaj li hais tias peb twb tau coj koj poj niam me nyuam tawm mus ua ntej lawm. Tiam sis nyob rau nraum ntsa yeej loj vaj loog sab nraud, cov tub rog Suav liab zov puv nkaus nyob rau sab nraud. Ntseeg hais tias ib nyuag pliag no lub hnub pib tawm, lub ntuj pib kaj xwb lawv yuav tsum tsoo tau nkag los rau sab hauv no lawm. Ces thaum no txiv huab tais thiaj li hais tias ua yog li ntawd nej muaj lub tswv yim li cas? Ces cov kwv tij ntawm pab pawg hma dawb no thiaj li hais tias txiv huab tais, peb twb tau xa xov mus rau sab nraud lawm, mus rau cov thawj coj uas zov ciam teb nyob rau sab nraud, tam sim no tej zaum lawv yeej los ze rau ntawm lub nroog no lawm. Txiv huab tais thiaj li hais tias cov tub rog zov ciam teb no los, tag nrho cov tub rog zov ciam teb tsis hais cov loj cov me tib si, nyuam qhuav muaj 500 tawm leej xwb. Kuv cov tub rog tag nrho 10 txhiab leej diam twb tseem kov tsis yeej, tam sim no tsuas muaj 3 txhiab leej lawm xwb. Ces cov tub rog hma dawb thiaj li hais rau txiv huab tais tias txiv huab tais, nyob rau sab pem qaum vaj loog, nyob rau sab pem ua roob zeb roob tsua, cov tub rog Suav liab txawm tuaj puav thiab los lawv tuaj puav tsawg, peb tawm mus rau sab pem tej zaum yuav dim rau sab nraud. Txiv huab tais thiaj li hais tias yog peb sawv daws tawm mus tag nrho, lawv yuav puav kom tag peb yuav khiav tsis dim. Nej kav tsij khiav mus thiab coj kuv poj niam me nyuam khiav mus na. Kuv yuav nyob ntawm lub vaj loog no coj 3 txhiab leej tub rog mus ntaus sab nram qhov rooj loj, mus ua kom cov tub rog Suav liab sau los rau sab nrad kom coob zog es nej mam li tawm mus. Cov tub rog hma dawb thiaj li hais tias txiv huab tais tsis txhob ua li ntawd ko. Txiv huab tais thiaj li hais tias cia rau kuv tau ua tej yam dab tsi zoo txhawm rau lub teb lub chaw thiab txhawm rau nej ib zaug. Ua zaum kawg, thaum no ces cov tub rog hma dawb saib zoj tsis muaj sij hawm lawm lauj. Cov tub rog Suav liab uas yog txawj vam cov tub rog nyob rau sab nraud qw vij vog xwb, ces tsis tau tsis muaj sij hawm lawm. Txiv huab tais thiaj li hais tias ntawm no yog lus txib, nej kav tsij khiav kom dim, coj kuv poj niam me nyuam khiav tawm hauv vaj loog no mus. Laum hnub yog kuv tus tub loj tuaj, thov pab qhia rau nws hais tias kuv tuag nyob rau tom lub tshav rog. Thov pab qhia rau nws hais tias kuv tuag nyob rau ntawm lub luag hauj lwm no na. Thaum no cov tub rog hma dawb lawv thiaj li ib nyuag ncho hau, ces lawv thiaj li tig hlo lawm lauj, tsis muaj sij hawm yuav nyob ntev nyob ntau. Txiv huab tais thiaj li maj ceev nrooj los txog ntua rau tom tiaj nrag cov tub rog sawv ua ib phiaj nyob rau tod. Txiv huab tais thiaj li los nthe nqho rau cov tub rog sawv daws hais tias nej sawv daws mloog ntawm no, nej sawv daws yug los ua tub rog, muab txoj sia los thaiv lub teb chaws, muab roj ntsha coj los pua daim av, xum tuag tsis xum nyo hau rau lwm tus. Hnub no yeeb ncuab tuaj ti ntawm ntsa yeej lawm, yog li peb yuav tsis nyob tos yeeb ncuab tuaj muab peb hlais caj dab nyob rau hauv no, kuv yuav coj peb sawv daws tawm mus ntaus tsov rog, tiv thaiv peb daim av ua zaum kawg. Ces thaum no lauj, txiv huab tais thiaj li coj kiag 3,000 leej tub rog qhib kiag rooj vag tam sim ntawd, cov tub rog sab nraud los nphau nphwv los mus npaum nkaus dej pas tauv tawg, ho cov sab hauv no los txhawv yaws npaum nkaus kab npauj tawm thiab lauj. Ces sawv daws sib ntaus sib tua ntawm lub ntsa yeej ntawd. Txiv huab tais thiaj li nce kiag txog kiag rau puag saum ntsa yeej vim rau qhov hais tias rooj vag ntom nkaus, tawm los tawm tsis tau, nkag los nkag tsis tau. Cov tub rog tua sib rub sib nias ua meem mias, tau tsheej niag pawg puv nkaus lub rooj vag siab txij nkaus taub hau, cov cev tuag ces sib tshooj pes daws rau puag saud lawm lauj, yeej tsis dhau sab tod thiab sab tom no hlo li. Thaum txiv huab tais nce nto plaws rau puag saum lub lawj ntsa yeej, ces txiv huab tais thiaj li nthe nqho thiab hawv lawm puag saud ntaus nruas nrov toog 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 tam sim. Txiv huab tais tshwm plaws taub hau nyob saum no xauj thiab nthe nqho hais tias, Txawj Vam, koj nyob qhov twg? Cia li los tawm tsam rau kuv yog hais tias koj heev tiag. Ces thaum no lauj, Txawm vam saib zoj tuaj mus pom dheev tub huab tais Tsav Fwm Koob. Thaum no tub huab tais Tsav Fwm Koob nyob saum no ntsia tuaj mus pom dheev Txawj Vam nyob rau puag hauv plawv ntawm cov tub rog caij tus txiv nees liab ho hnav cev khaub ncaws tooj liab, daim ntaub tshaj sab mas su yiv ti nkaus puag nram nees nraub qaum. Tub huab tais nyob rau puag saum no ntsia tuaj mus saib kiag pom Txawj Vam caij tus txiv nees liab, ho nws sab tes txawm hlaiv kiag ntev ncuv ua kiag tau ib rab ntaj hniav dawb paug ntse ntsuav nyob rau hauv no to lawm ntag. Tub huab tais thiaj li dai kiag txoj hlua swb nrov zawv puag saum no tuaj mus txawb ntua hauv cov tub rog coob coob hauv no. Ces tub huab tais Tsav Fwm Koob los sis txiv huab tais Tsav Fwm Koob lub sij hawm ntawd thiaj li thau hlo nws rab ntaj mas nws sia ob rab ntaj nyob rau ntawm nruab. Nws teb laig nws rab ntaj tuaj mus ua rau ob peb tug tub rog ntawd ntog vij voog rov qab. Nws tua tsuag tsuag cov tub rog nyob rau ntawm rooj vag ntawd ob peb leeg ntawd ces thiaj li txeem kiag ua rau tub huab tais cov tub rog tawm kiag tau sab hauv vaj loog ntawd tuaj. Thaum no ces txawm pib txhawv tuaj coob zuj zus coob zuj zus ces tub huab tais cov tub rog txawm maj mam tuaj thaiv tiv thaiv tau ib cheeb tsam ntawm lub rooj vag ntawd deb nkaus li ib lub tshav ncaws pob nyob rau ib cheeb tsam ze ntawm rooj vag ntawd cov tub rog Suav liab nkag tsis tau los ti li ntag. Thaum no Txawj Vam thiaj li phov nees ntws los tshwm plaws ntawd ces Txawj Vam cov tub rog sawv daws txawm txav hlo rau ob sab. Thaum no Txawj Vam thiab tub huab tais Tsav Fwm Koob nkawd ob leeg sib tim ntsej tim muag. Tub huab tais Tsav Fwm Koob thiaj li zuag zog nws rab ntaj hauv qab, mas rab ntaj hauv qab yog rab ntaj txhuas tus ko dawb paug xwb. Thaum Txawj Vam pom dheev rab ntaj ko txhuas dawb paug ntawd ua rau Txawj Vam poob siab nthav, vim Txawj Vam rab ntaj noj ntshav ntawd txawm yuav heev npaum twg los yog thaum ntsib rab ntaj txov rab ntaj noj ntshav ntawd lawm, ces Txawj Vam yeej ntshai. Txawm yog hais tias rab ntaj ntawd yuav luaj koob xwb los nkaug yeej hnov mob, luaj tus rawg xwb los yeej ua rau Txawj Vam tuag tau yog hais tias nkaug ncaj Txawj Vam lub plawv. Ho yog rab ntaj lawm ces txiav Txawj Vam rab ntaj ces yeej tu tus yees mus nkaus txiav tsawb xwb ntag, txawm yog rab ntaj ntawd yuav muag npev mus nkaus rab ntaj txhuas xwb. Tiam sis qhov tseeb tiag ces rab ntaj uas tub huab tais sia ntawd tiag tiag lawm tsis yog rab ntaj txov rab ntaj noj ntshav. Vim rab ntaj txov rab ntaj noj ntshav nyob nrog Lwj Xeeb, tiam sis Lwj Xeeb twb muab rau nws tus xib fwb khaws cia uas yog xib fwb Paj Oos lawm. Thaum Lwj Xeeb muab rab ntaj ntawd rau xib fwb Paj Oos khaws cia, ces xib fwb Paj Oos thiaj li zoo tam li tus thawj coj ntawm paj pawg hma dawb lawm, vim tus thawj coj thiaj li muaj cai yuav tuav rab ntaj txov rab ntaj noj ntshav thiab yuav kav tswj rab ntaj noj ntshav xwb. Ob rab ntaj no yuav tsum nyob nrog tus thawj coj, tiam sis thaum ib rab poob mus rau yeeb ncuab lawm, ces tus thawj coj yuav tsum khaws ib rab cia. Ces thaum Txawj Vam pom li no, ua rau Txawj Vam ntshai rab ntaj ntawd kawg nkaus. Txawj Vam txawm hais rau tub huab tais hais tias, txawm yog koj yuav muaj rab ntaj ntawm ko los koj yeej tawm tsam tsis yeej kuv, vim tam sim no koj yuav qeeb tshaj kuv li peb npaug lawm. Tub huab tais thiaj li hais tias, yog koj heev tiag ces kuj nkag los, ho yog koj ntshai ces koj tsij thim koj cov tsov rog rov qab ua ntej thaum koj caj dab yuav tus. Thaum no ces, thaum no Txawj Vam los nyob rawv saum nraub qaum nees, tub huab tais sawv nyob rau hauv av xwb. Tub huab tais thiaj li thau hlo ob rab ntaj ntawd los, rab ntaj txhuas tuav rau sab laug ho rab ntaj uas yog tub huab tais rab ntaj ces tuav nyob rau sab xis. Txawm rau qhov hais tias yuav txiav, yuav nrog cov tub rog tawm tsam thiab, vim rau qhov rab ntaj txhuas ntawd yog siv nrog cov ntaj hlau ces ntaj hlau txiav nrov nrheeb ua nws tu tus yees xwb thiab ntag. Ces thaum no Txawj Vam sab tes ua rab ntaj ntawd thiaj li nkaum kiag rov qab, tshuav kiag ua hlev kiag ua peb rab chais nyob rau ntawm Txawj Vam peb tug ntiv tes. Txawj Vam tsis muaj tsab peev xwm yuav tuaj ti tub huab tais lawm lauj, vim nws ntshai rab ntaj ntawd lawm. Nws thiaj li teb khawb nws sab tes tuaj mus ua rau peb rab chais uas dawb lias ntawm nws peb tug ntiv tes ntawd plam plhuav ya nrov fij fwj tod tuaj mus. Tub huab tais thiaj li muab nws rab ntaj hlau los mus teb thaiv nplees nrov pleeb nplaws ua nws peb rab chais ntawd dhia dawb lias rau tom ntej, ua rau tub huab tais rab ntaj phib zom zaws. Nws saib zoj peb rab chais ntawd me me xwb tuaj yeem ua rau nws rab ntaj phib tau. Txawj Vam phov zoj nws tus nees ncig loo los ze zog ntawm tub huab tais, thiaj li tib tsuam ib rab chais tuaj mus ntxiv, tub huab tais zam zog nrov nphooj rau hauv av, sawv tsees. Tus txiv nees tab tom yuav luag dhau ces tub huab tais thiaj li tib laj nws rab ntaj ua rau tus txiv nees ko taw tu nrho. Txawj Vam nrov pij poog rau hauv av, kauv yees nws daim ntaub liab sawv tsees tom ntej ntag. Thaum no ces tub huab tais thiaj li paub zoj hais tias Txawj Vam ntshai lawm lauj. Ces tub huab tais thiaj li muab rab ntaj hlau ntsaws hlo rau hauv hnab ho zuaj zog rab ntaj txhuas ob sab tes tuav rau ntawm tes thiab ya ntxiag tau tuaj mus, teb txiav Txawj Vam ya ntsw pes lees txawb ntua rau tom ntej. Thaum no tub huab tais txiav li cas los Txawj Vam maim li maim lawm xwb lauj, laj kiag hauv los Txawj Vam dhia kiag, txiav kiag saud los Txawj Vam maim kiag, tsuav kiag tuaj mus los Txawj Vam zam zog tom ntej. Txawj Vam tsis muaj txab peev xwm uas yuav txav los ze rab ntaj txhuas ntawd hlo li, vim nws ntshai heev. Thaum no tub huab tais thiaj li tib nkaug tuaj mus nrov ntheeb rau ntawm Txawj Vam ntsis tav, tiam sis Txawj Vam saib zoj zoo qhov hais tias Txawj Vam muaj nws cev khaub ncaws tooj ntawd thaiv lawm, ces Txawj Vam thiaj li luag nrov nrov hais tias, koj rab ntaj txhuas ntawm ko ib nkaug tsis tshab kuv cev khaub ncaws tooj ntawm no. Ces Txawj Vam thiaj li nyem kiag rau tub huab tais caj dab. Tam sim ntawd Txawj Vam ob tog ntiv tes cia li los sib cuag kiag ua kiag lub kauj toog npab maj mam zawm zuj zus zawm zuj zus lawm lauj. Ces tub huab tais thiaj li thau hlo nws rab ntaj hlau tib nkaug hauv no, hauv Txawj Vam kaum siab no tuaj mus tshwm plaws rau saum Txawj Vam caj dab, teb nqia kiag tau Txawj Vam cev khaub ncaws tooj ntawd tu nrho nrov khib nklhawb rau hauv av, qhib plho Txawj Vam hauv siab mos cov hlab ntsha sib tshooj pes daws dub vog xwb ntag. Txawj Vam cev nqaij yeej tsis to ib qho me me hlo li. Thaum no ces Txawj Vam thiaj li ntshai tseem ceev, ces nws thiaj li tso plhuav tub huab tais caj dab, tub huab tais thiaj li tib nkaug nws rab ntaj txhuas tuaj mus rau Txawj Vam hauv siab ntawd, tiam sis Txawj Vam zam zog dhau plaws. Nkawd rov qab sib ntaus sib tua sib thav ntaj. Thaum no mas Txawj Vam khiav rau ub rau no thiab zam rau ub rau no lawm xwb ntag, vim nws cev khaub ncaws tooj ntawd plam lawm. Txawj Vam thiab tub huab tais nkawd sib ntaus sib ntaus mus ze zuj zus ze zuj zus rau ntawm tus ntsa yeej uas yog cov ncej ntoo loj loj siab siab rau puag saud lawm. Thaum no Txawj Vam sab tes txawm hle kiag ntev ntev ua kiag rab maum kaus liag khawb tau tuaj mus teb tub huab tais khoov kiag, rab maum kaus liag thiaj mus khawb nrov nrawj rau ntawm cov ntoo uas nws daig nrees rau ntawd. Txawj Vam ob chua ob chua los chua tsis tau. Tub huab tais txawm nkaug kiag nws rab ntaj txhuas tuaj mus teb rau ntawm Txawj Vam kaum siab, tiam sis ua ciav thaum no Txawj Vam nqus hlo ib pas hlob hlob thiab poob siab tag, Txawj Vam twb qi muag tas. Tiam sis ua ciav Txawj Vam tsis hnov ua cas hlo li. Txawj Vam mas saib kiag rau ntawm nws hauv siab no, tub huab tais siv zog nkaug rab ntaj txhuas ntawd tuaj mus dhau lawm. Xa ua nws rab ntaj txhuas ntawd zuav tag rau ntawm Txawj Vam hauv siab. Txawj Vam mas saib no rab ntaj ntawd ua tsis tau li cas rau Txawj Vam. Thaum no Txawj Vam thiaj li tuav nkaus rau tub huab tais sab tes ntswj hlo ua rau rab ntaj txhuas poob nrov nrawb rau hauv av. Txawj Vam ib sab tes thiaj li khaws nkaus kauv nkaus tau rab ntaj txhuas ntawd coj los saib ze ze. Txawj Vam thiaj li luag nrov nrov thiab hais tias, tub huab tais Tsav Fwm Koob, koj txuj ces tag li no. Ces thaum Txawj Vam ob sab tes tuav nkaus rau Tsav Fwm Koob ob sab tes, pom Txawj Vam cov rau tes nias zog thiab khawb zog rau Tsav Fwm Koob sab caj npab plom tag nrho rau hauv Tsav Fwm Koob sab caj npab lawm. Cov ntshav ntawm Tsav Fwm Koob maj mam ntws si los mus rau Txawj Vam sab caj npab, ua rau Txawj Vam txawm rua hlo qhov ncauj thiab nqus hlo ib pas npaum nkaus li tso pa luam yeeb. Txawj Vam ces plhws pliaj ntu ho qi muag tas npaum nkaus li zoo mloog heev li. Thaum no ces cov ntshav tab tom ntws yaws los mus rau Txawj Vam lub cev, ua rau Tsav Fwm Koob lub cev qhuav lawm zuj zus qhuav lawm zuj zus, cia li yuag yuag tam sim ntawd. Ces qhov muag sau tag ho tshuav cov daim tawv qhuav qhawv qhwv Tsav Fwm Koob lub cev txha lawm xwb. Thaum no Txawj Vam tso plhuav Tsav Fwm Koob lub cev, ces vau nrov kloog rau hauv av, tib ce pob txha qhwv tib ce taw qhwv pob txha lawm xwb lauj. Ces tib pliag zog Txawj Vam thiaj li tsoo kiag tau nkag mus rau sab hauv thiab mus tuav tswj tag nrho tau lub nroog, lub vaj loog. Txawj Vam cov tub rog vij vog thoob plaws rau sab hauv thiab ntes tau tub huab tais Tsav Fwm Koob 2,000 leej tub rog los ntxiv nws li thiab, ces nws rov qab muaj 8,000 leej tub rog. Ntawm qhov uas nws coj 10,000 leej tuaj, thaum no tuag tas ib txhia ntxiv rau tub huab tais Tsav Fwm Koob 2,000 leej thiab, ces nws rov qab tau 8,000 leej tub rog. Tiam sis cov tub rog hma dawb muaj thaj tsam li ntawm plaub tsib caug leej ntawd yog cov khiav dim uas tsoo sab nram qub qab no khiav dim los mus nrog rau niam huab tais thiab tub huab tais thiab txoj kev pab ntawm xib fwb Paj Oos thiab cov coj ntawm paj pawg hma dawb ntawd, ces thiaj li ua rau lawv khiav dim los mus rau puag pem ciam teb no lawm. Mas qhov uas Txawj Vam tsoo tib teg kom tshab plaws tuaj mus rau hauv vaj loog, tuaj mus kav tswj kiag kom tau lub vaj loog no xwb, mas twb vim yog hais tias, yog hais tias ua ntev dhau thaj tsam li ntawm peb hnub, cov xov xwm ne yuav tsum mus txog rau txiv huab tais Vaj Hmoob, ces txiv huab tais Vaj Hmoob yuav tsum tuaj pab thiab xa tub rog tuaj tiv thaiv kom tau. Vim li no Txawj Vam thiaj li yuav tsum tsoo kom tau nkag mus rau sab hauv kom sai li sai tau. Ces thaum no lauj, xib fwb Paj Oos los txog, Txawj Vam twb los txeeb tau lub nroog lawm. Lawv cov tub rog tshuav muaj plaub tsib puas leej lawm xwb, txawm yuav tsoo los yeej tsoo tsis tau, thiab txawm yog muaj rab ntaj txov rab ntaj noj ntshav nyob ntawm xib fwb Paj Oos sab tes los ua ntej yuav nkag mus tau rau hauv Txawj Vam yeej tsis yog ib qho yooj yim, vim rau qhov hais tias lub nroog no yog ib lub nroog uas tsoo nyuaj tshaj plaws thiab. Thiab tsis tas li ntawd los lub sij hawm no xib fwb Paj Oos twb yeej laus heev lawm, nws cov hwj txwv dawb paug ti nkaus puag nram kaum siab, ho tej plaub muag ces dawb paug dhau lawv ti nkaus qab pob tsaig. Mas cov xib fwb laus thaum ub ntawd lawv noj tshuaj ua zaub ua mov lawm xwb, ua rau lawv tsis muaj mob tsis muaj nkeeg, lub dag lub zog khov kho. Twb 120 xyoo lawm los yeej tseem muaj zog ntsos, tej plaub muag thiaj li ntev thiaj li ntev tau ti puag nram plhu. Tiam sis li cas los tib neeg yeej tseem yog tib neeg. Tam sim no xib fwb Paj Oos paub hais tias nws lub zwm txwv nyob tsis ntev lawm, ces tsis muaj sij hawm uas yuav mus ntaus tsov ntaus rog kom yeej Txawj Vam lawm. Ces rau lub luag hauj lwm no txiv huab tais Vaj Hmoob mam li ua tus saib xyuas. Xib fwb Paj Oos hauv nws sim neej nws yog ib tug xib fwb uas tshaj li kawg nkaus, tiam sis nws tsuas yog muaj ob tug thwj tim xwb, ib ces yog Lwj Xeeb, tus thib ob ntawd ces txawm yog Nkauj Xyo Mim xwb ntag. Tiam sis nws ob tug thwj tim puav leej mus tib txoj hauj lwm tsis nrog nws nyob. Ces xib fwb Paj Oos thiaj li tau coj niam huab tais thiab tub huab tais nrog rau pab pawg hma dawb lawv los mus nyob rau puag pem xib fwb Paj Oos lub yeej rog. Tiam sis nws paub hais tias tsis ntev no xwb, ces Txawj Vam cov tub rog yuav puav kom tag nrho lub nroog Tiaj Xyoob Dag no thiab yuav muab cov yeej rog no kav tswj kom tau kom tag. Thiab lub sij hawm no los Txawj Vam cov tub rog yeej tsis yog hais tias yuav nyob twj ywm tos, lawv twb tab tom raws pab pawg hma dawb no taug qab taug lw tuaj mus thiab tua kom tau niam huab tais thiab tub huab tais. Ces lawv thiaj li los so nyob rau ntawm xib fwb Paj Oos lub yeej rog no tau ib hmos. Kaj ntug tag kis xib fwb Paj Oos thiaj li tau coj lawv khiav tuaj mus. Yog yuav mus kom txog rau lub nroog Vaj Hmoob mas tseem tshuav deb heev, tiam sis xib fwb Paj Oos tau coj lawv pab pawg hma dawb no nrog rau niam huab tais thiab tub huab tais lawv khiav los mus rau ib lub roob. Lub roob ntawd yog ib lub roob tsib ceg, thiab muaj ib lub zej zog qub qub nyob rau saud. Lub zej zog no nyob los tau 500 lub xyoo lawm. Ces lub roob no nyob rau toom nruab nrab ntawm peb ceg uas lub nroog Tiaj Xyoob Dag thiab lub nroog Toov Seem los mus rau lub nroog Vaj Hmoob, ntawm peb qhov ciam teb no los sib tshuam, ces lub roob no nyob rau saum nruab nrab ntawm peb ceg sib tshuam no. Ces lub roob no muaj tsib ceg, tiam sis mas lawv muab lub roob no hu ua lub roob peb ceg lossis lub roob 500 xyoo no. Thiab lub roob no yog lub roob pos ncig tag nrho, tsis muaj leej twg yuav nce tuaj mus txog rau saud yog hais tias tsis paub txoj kev. Tiam sis xib fwb Paj Oos yog ib tug xib fwb ncig ntuj uas laus heev, nws thiaj li paub txog txoj kev uas yuav nce mus rau saum lub roob no. Ces xib fwb Paj Oos thiaj li coj tag nrho lawv pab pawg hma dawb thiab cov tub rog nrog rau niam huab tais thiab tub huab tais uas tseem seem txoj sia dim txoj sia no los mus nkaum nyob rau saum no. Thaum uas Txawj Vam cov tub rog raws qab tuaj txog ntawd ces xib fwb Paj Oos thiaj li siv nws cov txuj txav cov ntoo pos no, ua rau cov ntoo pos no cuag nkaus li txawj txav txawj khiav. Ces cov ntoo pos no thiaj li los npog txoj kev tag, ua rau cov tub rog tsis pom qab xuas kev, ces lawv thiaj li nrhiav tsis tau. Ces xib fwb Paj Oos thiab nws cov thwj tim nrog rau niam huab tais thiab tub huab tais lawv thiaj li khiav dim los rau puag saum lub zos no. Thaum lawv cov neeg nyob rau saum lub zos no sawv daws pom tau hais tias ua ciav muaj ib co neeg coob coob tuaj txog ntawd, ces sawv daws thiaj li sawv los tawm tsam thiab npaj riam npaj txuas npaj tuam txhob npaj hlau npaj yuav tawm tsam nrog cov neeg no. Tiam sis thaum lawv pom hais tias tus coj ntawm cov neeg no yog xib fwb Paj Oos, ces lawv thiaj li zoo siab txais tos, vim rau qhov hais tias xib fwb Paj Oos twb kheev tuaj rau ntawm lawv lub zos no thiab yog ib tug neeg swm nyob rau ntawm lawv lub zos no lawm. Lawv paub hais tias xib fwb Paj Oos yog ib tug xib fwb uas zoo thiab tshaj lij, tsis tas li ntawd yog ib tug xib fwb uas ncaj ncees thiab muaj txoj sia nyob ntev dhawv, tsis tas li los tseem yog ib tug kws tshuaj laus heev los lawm thiab. Ces lawv thiaj li txais tos xib fwb Paj Oos yam zoo kawg nkaus nrog rau xib fwb Paj Oos cov neeg. Txawm yog hais tias cov vaj tse tsis txaus los lawv yeej mus txiav nqeeb thiab ua tau ib co tsev toom suab ntau ntau rau hauv lub zos tiaj rau xib fwb Paj Oos cov neeg los so thiab nyob rau hauv. Ces thaum lawv los txog nyob rau hauv lub zos 500 xyoo no xwb, xib fwb Paj Oos nws txawm pib tsis tshua hais lus. Ces xib fwb Paj Oos txawm los zaum neej xab mas thib ib leeg nyob rau puag pem ib lub pob zeb uas nyob ze ze rau ntawm ib tug ntug dej. uas ntws teeg yees los mus poob tsag rau puag nram qab deg lawm, ho pem hauv dej los ntws tsaws tsag dawb pes vog rau txhua txhua ces kaum roob los mus, uas tsib tug niam dej los sib sau ua ib tug ces txawm tau tau ib lub pav loj loj nyob rau ntawd. Ces xib fwb Paj Oos txawm tuaj zaum nyob rau ntawd naj xab mas thib. Thaum no ces tub huab tais txawm tuaj txog rau ntawm xib fwb Paj Oos thiab hais rau xib fwb Paj Oos hais tias, Xib fwb. Thaum xib fwb Paj Oos hnov tub huab tais hu nws lub npe, ces xib fwb Paj Oos thiaj li hais tias, Los lawm pem no, los nrog kuv zaum ntawm no. Tub huab tais lub sij hawm no nws twb muaj hnub nyoog txwm li ntawm 5 lub xyoo ntawd lawm, twb paub paub tab lawm, thiab tub huab tais yog ib tug neeg uas coj zoo heev. Txawm nws tseem me me yau li no xwb los nws yeej paub paub thiab yeej txawj txawj hais lus ib yam li tej neeg loj neeg laus lawm. Xib fwb Paj Oos txawm hais tias, Me tub, los ntawm no yawg yuav tham dab tsi rau koj mloog. Ces tub huab tais thiaj los zaum ntawm ib sab, xib fwb Paj Oos thiaj li tau piav txog tsev neeg tsav rau tub huab tais tau mloog hais tias thaum ub ib txwm los mus lub nroog Tiaj Xyoob Dag yeej yog txiv huab tais Vaj Hmoob teeb tsa rau tsev neeg tsav los tuav hwm, vim rau qhov hais tias tsev neeg tsav yog tus tiv thaiv thiab yog tus tsim kho lub nroog Tiaj Xyoob Dag kom ruaj khov li tam sim no, ntawd ces yog tsev neeg tsav xub pib los mus ntag, uas yog nws yawg koob uas yog Tsav Txuj. Thaum tag Tsav Txuj ces thiaj li los mus rau nws yawg uas yog Tsav Liaj Qhua. Thaum tag Tsav Liaj Qhua ces thiaj li los rau nws txiv uas yog Tsav Fwj Koob. Mas yog li no tub huab tais yuav tsum rov qab mus txeeb kom tau lub nroog ntawd los rau lawv tsev neeg tsav no. Thaum uas xib fwb Paj Oos nws piav txog tej keeb kwm ntawm lub nroog Tiaj Xyoob Dag hais tias los li cas mus li cas thiab tsev neeg tsav ho tau los tsim kho li cas, txhua txhua yam no ntxaws ntxaws rau tub huab tais tau mloog tas, ces xib fwb Paj Oos thiaj li tau hais rau tub huab tais hais tias kom rov qab mus rau puag nram tiaj mus hais rau peb cov neeg sawv daws kom cia li tuaj ntsib kuv ntawm qhov chaw no. Ntawm qhov chaw no yog ib qhov chaw uas ntsiag to thiab xis nyob kawg nkaus, mas yog li kuv yuav nyob rau ntawm qhov chaw no. Ces tub huab tais los tseem tsis tau paub qab hau hais tias xib fwb hais li ntawd ntaus nqi txog li cas, tiam sis tub huab tais kuj khiav khiav los txog nram no ces nws thiaj li los qw rau sawv daws. Sawv daws thiaj li tuaj txog rau pem lub zeeg tiaj no, ces sawv daws thiaj li tuaj txhos cog tau ib phiaj, ho tub huab tais ho tuaj zaum ntawm xib fwb Paj Oos ib sab, ho niam huab tais los yeej tuaj txhos caug tib si nrog lawv sawv daws nyob rau nram lub zeeg tiaj ntawd txhos caug hawm rau xib fwb Paj Oos. Thaum no xib fwb Paj Oos thiaj hais rau lawv sawv daws hais tias kuv tsuas yuav coj nej los nkaum ib ntus nyob rau ntawm no xwb, kom nej nco qab ntsoov hais tias nej daim av thiab lub teb chaws yog qhov twg. Nej yuav tsum npaj tub rog kom txhij thiab npaj neeg kom txaus, rov qab mus txeeb kom tau lub nroog los ua nej niag tug. Txij no mus, nej sawv daws yuav tsum sib pab tsom kwm tub huab tais Tsav Xaiv Lwm. Nws yuav yog tus coj ntawm nej sawv daws, tiam sis nws yuav tos nej sawv daws txoj kev qhuab qhia thiab txoj kev qhuab ntuas nws rau txoj kev zoo thiab. Yog li no, hnub no kuv lub zim txwv los kawg li no lawm xwb, tiam sis ua ntej kuv yuav ncaim lub ntiaj teb no mus nyob rau saum ntuj ceeb tsheej, nej sawv daws yuav tsum mloog kuv hais thiab cog lus rau kuv hais tias nej sawv daws yuav hub hwm thiab tiv thaiv qhuab qhia tub huab tais kom kawg nej lub siab lub ntsws, kawg nej lub plab lub plawv. Ces sawv daws thiaj li tau tsa tes thiab cog lus rau xib fwb Paj Oos hais tias lawv sawv daws yuav tiv thaiv thiab hub hwm tub huab tais mus kom txog hnub txoj sia tu. Thaum no xib fwb Paj Oos nws thiaj li tau thau tau rab ntaj uas yog rab ntaj txov rab ntaj noj ntshav, uas rab ntaj ntawd ces yeej yog tib rab ntaj uas ko dawb paug, tus hniav thiab tus ko ces yog tib tug hlau, yeej tsis muaj qhov uas yuav tawm ko dab tsi rau li ntag, yog tib rab ntaj xwb. Xib fwb Paj Oos thiaj li hais tias, Me tub, koj khaws rab ntaj no cia. Txij no mus koj yog tus coj ntawm pab pawg hma dawb lawm. Tus thawj coj ntawm pab pawg hma dawb no ua ntej kuv ces yog Lwj Xeeb. Thaum Lwj Xeeb muab rab ntaj no rau kuv ces kuv yog tus coj ntawm pab pawg hma dawb. Thaum kuv muab rab ntaj no rau koj lawm ces koj yog tus coj ntawm pab pawg hma dawb no. Pab pawg hma dawb yog ib pab pawg uas tuav tswj txoj kev ncaj ncees. Txij no mus koj yog tub huab tais thiab yog tus thawj coj ntawm pab pawg hma dawb no lawm. Koj yuav yog tus coj ntawm pab pawg uas muaj txoj kev ncaj ncees tshaj plaws, thiab coj txoj kev ncaj ncees no coj mus tsim kho lub teb lub chaw thiab koj cov neeg mus ntxiv. Ces thaum no tub huab tais nws tsis tau paub tu siab, tsis tau paub txo txhawj dab tsi, tiam sis nws paub hais tias lub luag hauj lwm uas yuav coj sawv daws yog lub luag hauj lwm uas loj. Tub huab tais nws thiaj li tau nqis los rau hauv lub qab zeb thiab txhos caug hawm txais rab ntaj. Thaum tub huab tais txais tau rab ntaj nws thiaj li tig los rau nram cov tub rog pab pawg hma dawb thiab nws niam tag nrho lawv sawv daws. Sawv daws thiaj li tsa tes hawm thiab pe ti nkaus hauv av rau tub huab tais. Thaum no sawv daws tsa hlo taub hau los, ces txawm muaj ib tug thawj ntawm pab pawg hma dawb uas yog yawg Vam Leej txawm pom dheev xib fwb twb qi muag nti thiab taub hau ntsaus ntsuv lawm. Ces nws thiaj li tsa hlo suab quaj thiab hais tias, Xib fwb! Nws txawm nam zog ob ruam los sawv daws txawm quaj zom zaws thiab tiam sis tsis muaj leej twg sawv hlo li. Nyias quaj nyias rau ntawm nyias qhov chaw vim yog hais tias xib fwb twb tau tso lawv sawv daws tseg lawm. Suav txij li lub nroog Vaj Hmoob rov qab muaj Zoo Huab Tais kav puag thaum txiv huab tais Vwj Xeeb Pov txheej los mus rau nws tus me tub uas yog Vwj Loov Thaij nws txheej tau los kav tswj lub teb chaws Hmoob, ces yeej sawv tsis muaj ib kob tsov rog qhov twg hais txog Suav liab thiab Moos Kaus uas yuav tuaj rhawv tuaj tua peb cov Hmoob li lawm. Vim rau qhov hais tias tsuas yog hais tias muaj tsov rog qhov twg kiag xwb, ces txiv huab tais Vaj Hmoob yeej xa kiag tub rog tuaj mus pab tiv thaiv lub nroog ntawd, ces thiaj li ua rau luag lwm haiv tsis muaj tsab peev xwm yuav tuaj tsoo ib lub nroog qhov twg hlo li. Tsuas yog hais tias ib lub nroog twg muaj tub rog muaj tsov rog tshwm sim kiag tsis dhau peb hnub xwb, ces txiv huab tais Vaj Hmoob cov tub rog yeej tuaj txog zom zaws lawm, ua rau yeeb ncuab tsis muaj tsab peev xwm yuav tuaj ntaus tau. Ces sawv daws tsis tas yuav txob txhawj dab tsi li, tsuas yog xov ntsa yeej kom siab siab, kho ntsa yeej kom khov khov xwb, kom txawm yog hais tias yeeb ncuab tuaj tsoo los kom tsoo txhob tawg xwb. Tos txiv huab tais Vaj Hmoob cov tub rog tuaj txog xwb ces yeej tsuas yeej xwb li. Tiam sis nyob rau lub nroog Tiaj Xyoob Dag, yeej muaj rawv ib tug yeeb ncuab tos rawv lub sij hawm caij nyoog kom zoo caij zoo nyoog tshaj plaws, ces tib teg ntaug npaum nkaus xob laim txeeb kiag kom tau lub nroog xwb. Tus ntawd ces txawm yog Txawj Vam. Txawj Vam tuaj txeeb ntaus lub nroog Tiaj Xyoob Dag tau tsis muaj ib hnub ib hmos xwb, ces twb txeeb kiag tau lub nroog Tiaj Xyoob Dag thiab nkag mus kav tswj kiag nyob rau sab hauv, rov qab tiv thaiv tsa tej ntsa yeej ruaj khov npaum nkaus qub cia. Thaum no lauj, nyob li ntawm txiv huab tais Vaj Hmoob lub sij hawm tsis ntev kiag xwb ntag, hnub Txawj Vam los tsoo lub nroog Tiaj Xyoob Dag ntawd tau tsis muaj ib hnub xwb, ces txab xov twb tuaj txog kiag rau txiv huab tais Vaj Hmoob. Thaum txiv huab tais Vaj Hmoob hnov dheev hais tias lub nroog Tiaj Xyoob Dag raug Suav liab tuaj tsoo tuaj ntaus, thaum no lauj, txiv huab tais Vaj Hmoob thiaj li poob siab nthav kub siab lug ntag. Txiv huab tais Vaj Hmoob thiaj li hais tias, kuv yeej yau siab tsis tsawv lawm hais tias lub nroog no yuav yog lub nroog uas xub raug teeb meem ua ntej. Thaum ntxhais huab tais ploj thiab muaj tej teeb meem no tshwm sim, kuv thiaj li xav hais tias ua kom ntsiag tshaj plaws. Xav tsis txog hais tias txog thaum kawg ntshai ntshai los tseem ntshai tau lawm thiab. Hmo no nej leej twg yuav coj tub rog mus pab lub nroog Tiaj Xyoob Dag? Ces thawj hau rog Thoj Toog thiaj li tawm plaws los pem hauv ntej thiab hawm zog hais rau txiv huab tais hais tias, txiv huab tais, tso lub luag hauj lwm ntawm no rau kuv. Kuv thov tub rog li 3000 leej xwb, yuav mus pab ntaus cov tub rog cov yeeb ncuab tuaj tog rau qub qab tsoo tuaj kom txog rau hauv lub vaj loog Tiaj Xyoob Dag thiab pab kom tau txiv huab tais Tsav Fwm Koob. Ces txiv huab tais thiaj li hais tias, Thoj Toog, yeeb ncuab tuaj txog 10000 leej, hauv lub nroog Tiaj Xyoob Dag tseem tshuav 10000 leej tiag, tiam sis mas tsis paub hais tias vim li cas yeeb ncuab thiaj li tuaj tsoo, thiaj li muaj tsab peev xwm yuav tuaj tsoo, vim lub nroog Tiaj Xyoob Dag yog lub nroog uas ruaj khov heev. Tiam sis txog txij luag tuaj tsoo tej zaum luag yeej soj qab taug lw tau meej tseeb tshaj li peb lawm. Mas ua li no na, koj mus koj coj kiag 5000 leej mus ntag. Kuv lub siab xav mas yuav tsum coj 10000 leej. Txawm yog tsis ntaus tsov ntaus rog los kom luag pom tim dawm tim toj xwb luag twb yeej ntshai lawm. Tiam sis txhawm rau qhov kom mus tau ceev thiab maj me ntsis, ces koj coj 5000 leej mus na. Lub tswv yim yuav mus ntaus rog, ces ntaus li koj nyiam ntag, ntaus nram qub qab tsoo tuaj mus, cia rau txiv huab tais Tsav Fwm Koob cov tub rog mam ntaus pem hauv ntej. Ces thaum no Thoj Toog thiaj li coj kiag 5000 leej tawm plaws hauv vaj loog tuaj mus maub tsaus ntuj tuaj ntag lauj. Tuaj mus ib hmo, kaj ntug txoog nyuam qhuav tuaj txog ntua rau ntawm ciam teb xwb ua ciav twb hnov xov hais tias Txawj Vam los sis yog cov tub rog Suav liab twb txeeb tau lub nroog Tiaj Xyoob Dag twb nkag mus kav tswj tau rau sab hauv vaj loog lawm lauj. Ces cov tub rog thiab niam huab tais nrog rau tub huab tais twb khiav los mus dhau ntawm qhov no lawm, qhov chaw no lawm. Lawv yuav khiav los mus thov tus txiv huab tais los sis yog mus rau sab uas lub nroog Toov Seem, kom mus ze rau tom tus txiv huab tais uas yog Lis Koob Tsheej nyob rau sab tod. Yog hais tias tub rog tuaj ze tod los kom nws pab, ho yog hais tias txawm tuaj tsis txog los nyob rau sab tod toj roob hav nqaim thiaj li yuav muaj chaw nkaum. Ces niam huab tais thiab tub huab tais twb khiav dhau los mus lawm, ho hais txog lub nroog ces twb raug Suav liab muab txeeb tau lawm. Thaum no ua rau Thoj Toog poob siab nthav xav tsis txog hais tias lub nroog Tiaj Xyoob Dag uas yog lub nroog uas sawv daws ntshai tuaj tsoo tshaj plaws thiab yog lub nroog uas tsoo tawg nyuaj tshaj plaws, ua ciav xav tsis txog hais tias yuav raug Suav liab tsoo tib hmo xwb, tib hnub tib hmo xwb tawg rhe thiab nkag mus kav tswj kiag tau tag nrho rau hauv lawm. Ces thaum no lauj, Thoj Toog thiaj li coj nws 5000 leej lawv qab mus ntaus lauj. Thoj Toog coj nws cov tub rog mus ntaus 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 tau peb hnub peb hmo, tsoo tsis tawg lauj. Yeej paub hais tias lub nroog no yog lub nroog ruaj khov heev, thiab tam sim no cov tub rog nyob rau hauv no tsis zoo li cov tub rog uas yog txiv huab tais Tsav Fwj Koob cov tub rog qub lawm. Cov tub rog hauv no yog cov tub rog Suav liab thiab yog cov tub rog muaj txuj zoo. Tsis tas li ntawd los tus thawj coj tseem yog ib tug dab noj nyuag haus txias uas yog Txawj Vam thiab rab ntaj noj ntshav ntawd thiab. Ntaus tau peb hnub peb hmo tsis mus tsis los, Thoj Toog tej tsho tooj tsho hlau ces ntuag tas, tej khaub ncaws khaub ncaws sab hauv ces ntuag khaub hlab tag, caj npab tes taw txhua ces kaum nqaij ces muaj qhov txhab tag nrho li. Thaum no tsis tau lauj, Thoj Toog tso xov kiag rov qab los rau txiv huab tais Vaj Hmoob hais tias tsis tau, yuav swb rog tiag tiag, vim rau qhov hais tias tam sim no luag twb txeeb tau lub vaj loog ua ntej peb tuaj txog lawm. Mas yog li no seb txiv huab tais pom li cas. Thiab tsis tas li ntawd los tam sim no Thoj Toog cov tub rog tshuav 3000 leej lawm xwb. Thoj Toog cov tub rog ces tsuas yog zoo li cov ntsaum nab uas ncig ncig sab nraud xwb, nkag tsis tau rau sab hauv hlo li. Thaum txiv huab tais tau hnov qhov xov xwm no ua rau txiv huab tais poob siab loj kawg nkaus. Xav tsis txog hais tias ua ntej Thoj Toog mus txog rau lub nroog Tiaj Xyoob Dag Suav liab twb txeeb tau ua ntej. Xam hais tias yog ib hnub ib hmo xwb, yog hais tias muaj tseeb li ntawd tiag, lub nroog Tiaj Xyoob Dag tsis xav hais tias yuav raug tsoo tawg yam yooj yim npaum li no. Vim nyob rau nram qab ntawm lub nroog ntawd muaj ob tug niam dej loj los mus sib tshuam nyob rau ntawd, ua ntej yeeb ncuab yuav tuaj tsoo tau, ua ntej Suav liab yuav nkag tuaj tsoo tau, mas tus niam dej liab loj ntawd kem kiag lawm, yuav tsum yog caij phuaj lossis tuam choj xwb. Cov tub rog 10000 leej tuaj hla dej mam li tuaj tsoo lub nroog es tseem tuaj tsoo tau. Thiab ces yeej yog cov tub rog nyob rau hauv lub nroog Tiaj Xyoob Dag ntawd tsis muaj quav ntxhiab dab tsi li lawm. Twb tsis tos kom yuav tuaj txog rau sab tim no, lub sij hawm uas cov tub rog Suav liab hla dej tuaj es nyob sab tim no txais xwb ces ntshe 10000 leej los twb tsis txaus rau nyob sab tim no txais kom poob rau niag dej ntawd puv hauv niag qab tug dej ntawd hlo li. Tiam sis yog vim li cas es txiv huab tais Tsav Fwj Koob thiaj li yuav tso rau lub nroog ntawd raug Suav liab muab txeeb tau lauj? Txawm li cas los tam sim no Suav liab txeeb tau lawm, yog txiv huab tais Vaj Hmoob ces ntshe nws nyob rau qhov xwm txheej ntawd ces ntshe nws twb tig rog rov qab los sab laj lawm. Txiv huab tais Vaj Hmoob thiaj li maj nroos txhib tso xov kom Thoj Toog cia li thim rog kom tag. Vim rau qhov sab uas Thoj Toog yuav tsoo tuaj mus ntawd sab ntawd muaj roob zeb roob tsua thaiv tag, tsoo tuaj mus ces nkag tej niag kis ti ti tuaj xwb, nkag tej niag lub dawm roob nqaim nqaim xwb, tab tom raug Suav liab muab puav tua xwb. Twb yog Thoj Toog kawg uas thiaj li tseem kav tshuav 3000 leej tub rog thiab tseem ntaus tau peb hnub peb hmo txog tav no. Yog lwm tus mas ntshe twb raug Suav liab muab sab lawj du lawm. Thaum no txiv huab tais mas coj hau ntawv nto xwb, xav twj ywm rau nruab siab hais tias cas yuav khuv xim lub nroog ua luaj li. Vim rau qhov lub nroog Tiaj Xyoob Dag tsis hais yuav tsoo qab teb qaum teb txhua txhua ces kaum tuaj mus sab twg los yeej ti tag nrho. Thiab yog ib lub nroog uas zoo qoob loo heev, cov niam txiv laj mej pej xeem nyob rau hauv tsis muaj leej twg tuag tshaib tuag nqhis, tsis muaj leej twg yuav khaub huam hlo li. Vim rau qhov hais tias zoo qoob loo thiab zoo txiaj txhu, tsis muaj mob tsis muaj nkeeg dab tsi li tej tsiaj txhu nyob rau hauv lub nroog no. Ces vim li no txhua txhua xyoo lub nroog no thiaj li sau qoob los puv txhab, sau nyiaj los puv hnab, mas yog lub nroog yog ib qho uas txaus khuv xim tshaj plaws li lauj. Ces thaum no, thaum uas Thoj Toog tau txais tsab xov lus txib ntawm txiv huab tais kom cia li thim rog, Thoj Toog thiaj li tau thim rog rov qab los txog rau hauv vaj loog. Ces Thoj Toog thiaj li tau los hais rau txiv huab tais hais tias, zaum no kuv coj tub rog mus ntaus rog swb lawm, yog li kuv yuav rov qab los lees lub txim raws li kev cai tub rog uas yog raug txiav caj dab. Ces thaum ntawd cov tub rog uas yog Thoj Toog cov phooj ywg tej kwv tij los sis hais tias ib tsoom tub rog ua ke ntawd, sawv daws thiaj li txhos caug zom pes zaws thiab thov txiv huab tais hais tias, txiv huab tais lauj, thov koj thiab, Thoj Toog yog ib tug thawj hauv rog uas peb sawv daws huab hwm thiab tsis tag li ntawd los yog ib tug zoo thawj hauv rog muaj tsab peev xwm, yog tias koj muab Thoj Toog tua lawm, yuav tsis muaj txiaj ntsig dab tsi. Yog li no, thov koj tso Thoj Toog thiab. Txiv huab tais thiaj li hais tias, kuv los yeej tsis xav hais tias muab Thoj Toog tua thiab, tiam sis tsab cai yeej yog cai. Luag tej hais tias txoj cai luaj plaub hau hlav tsis dhau, ib tug tub rog lees lus li cas yuav tsum ua kom tau. Ces ib tug thawj txiv tsav xwm thiaj li hais tias, txiv huab tais, tiam sis ib tug tub rog yog hais tias nws ua hauj lwm swb rog tiam sis hauj lwm tsis tau tiav, yeej muaj cai txiav nws cov plaub hau pov tseg tas nws lub txim, khaws cia lwm zaus yog hais tias nws tseem ua swb thiab mam li txiav caj dab, ho yog hais tias nws yeej ces daws nws lub txim txhaum zaum no, mas txiv huab tais yeej tsis xav tua Thoj Toog, tseem tsis xav tua tshaj li cov tub rog ntawd lawm thiab. Tiam sis yog hais tias nws twb yog tus coj ntawm sawv daws es tseem tsis tuav txoj cai thiab ces sawv daws haj yam yuav tsis tuav txoj cai. Txiv huab tais thiaj li lam hais li ntawd tawm mus. Tiam sis nws yeej ntseeg hais tias nws muaj cov thawj txiv tsav xwm uas paub txog txoj cai zoo, sawv daws yuav tawm los txwv thiab los thov kom txiv huab tais zam txim raws li txoj kev txoj cai. Thaum no mam li zam rau mas thiaj li yuav yog rau ntsej rau muag thiab sawv daws thiaj li yuav tseem huab hwm txoj cai mus txuas ntxiv. Ces thaum tus thawj txiv tsav xwm los hais li ntawd tag, txiv huab tais thiaj li hais tias, yog koj hais li ko ces yuav li koj hais thiab, yog hais tias txoj cai yeej zwm los li ko lawm. Yog li Thoj Toog, sim piav los seb yog vim li cas nej mus ua tsov ntaus tsov ntaus rog thiaj li swb, thiab yog vim li cas ua ntej ntawd Tsav Fwm Koob cov tub rog kaum txhiab leej tiam, es sij hawm tib hnub tib hmo xwb, tub rog coob tib yam nkaus, thiab Tsav Fwm Koob los nyob saum tus ntsa yeej, luag nyob hauv av xwb, es vim li cas Tsav Fwm Koob haj tseem swb tau thiab? Ces thaum no Thoj Toog thiaj li piav meej meej hais tias, txiv huab tais, thaum peb sawv kev mus kaj ntug plaws peb mus txog ntua ciam teb, pom txiv huab tais Tsav Fwm Koob cov tub rog khiav uas cov khiav tom qab no los mus tawm hauv lub nroog los, lawv tau tham qhia hais tias txiv huab tais tau txhib tag nrho nws peb tus thawj hauv rog tshaj lij tawm mus nrhiav nws tus muam lawm. Tib hnub uas txiv huab tais txhib nws cov tub rog tawm mus ntawd xwb, hmo ntawd tsaus ntuj ces yeeb ncuab twb nkag los hla dej lawm, kaj ntug plaws ces yeeb ncuab twb tshwm zom zaws rau puag nram qab zog lawm. Zoo yam li cov yeeb ncuab no yeej paub hais tias nyob rau hauv lub nroog tsis muaj neeg tseem ceeb dab tsi lawm. Ho tus xib fwb Tshwj Xeeb uas yog tus xib fwb Paj Oom los tseem raug lus txib mus zov ciam teb nyob rau puag pem qaum teb no uas twb tsis muaj ib qho tsov rog dab tsi yuav txaus ntshai nyob rau hauv cheeb tsam ntawd hlo li, tiam sis tseem tso tus neeg txawj ntse thiab tshaj lij tuaj mus nyob rau qhov chaw zoo li ntawd xwb thiab. Raws li piav lawm, nyob rau hauv vaj loog tsis muaj ib tug neeg tseem ceeb dab tsi hlo lawm, tsuas yog tshuav cov thawj txiv tsav xwm noj tsau haus qaug rog plab zais nyob rau hauv lub vaj loog lawm xwb. Puav leej yog tib co ntshai tuag khuv xim txoj sia, ntshaw nyiaj ntshaw txiaj ua hauj lwm sib txeeb sib huas kom koj huas tau rau koj plab tsau xwb. Ho txiv huab tais, ho nyob li ntawm txiv huab tais Tsav Fwm Koob los tsis muaj kev txiav txim siab kom ruaj khov, ces thiaj li ua rau cov thawj txiv tsav xwm sawv daws hawv lawv lub hwj chim. Tus twg ncauj heev ces thiaj li tau los sawv pem hauv ntej txiav txim. Txog thaum kawg thiaj li coj lub teb chaws mus ntsib kev piam sij zoo li no. Thaum no lub txiv huab tais thiaj li ua tib tug ntsej muag mluas mlob thiab txiv huab tais thiaj li hais tias, txawm li ntawd los kuv yog txiv huab tais Vaj Hmoob kav tswj tag nrho lub teb chaws Hmoob no, kuv tsim nyog yuav paub hais tias txiv huab tais Tsav Fwm Koob tsis muaj tsab peev xwm yuav kav tswj tau lub nroog Tiaj Xyoob Dag. Tsis tsim nyog kuv yuav nyob tib pob yam tsis nco qab quav ntsej zoo li ntawm no. Txhais tau hais tias kuv los yeej muaj feem cuam tshuam thiab. Thiab tsis tas li ntawd, tej teeb meem no yog muab hais los lawm, ces xub xub pib tshwm sim los ntawm peb lub nroog no tuaj mus ntag. Vim yog ntxhais huab tais Ploj, txiv huab tais Tsav Fwm Koob thiaj li tso tub rog tawm tuaj mus tag lawm. Qhov ntxhais huab tais Ploj los vim yog lub vaj loog no saib xyuas tsis ruaj khov. Thaum ntej kuv xav hais tias ntshe yuav tos seb ntxhais huab tais rov qab los, yuav rau li txim li cas rau tus thawj tswj saib xyuas tej hauj lwm no mam li rau tuaj tom qab. Tiam sis tam sim no piam sij tag lawm, tsis muaj ntxhais huab tais ntxiv lawm. Txawm yog ntxhais huab tais Paj Nyiag rov qab los los nws tsis yog ntxhais huab tais lawm, vim lub nroog twb poob mus. Yog li no, Txoov Thawj Tswj lub txim yog raug txiav caj dab, cia li mus muab Txoov Thawj Tswj cab coj los txiav caj dab tam sim no. Thaum no lauj, tus Txoov Thawj Tswj uas kav tuav saib cov tub ntxhais huab tais nyob rau vaj loog no, uas raug kaw nyob rau hauv nkuaj tos txiav txim, zaum no thiaj li raug txiav txim txiav caj dab, yam tsis muaj txoj cai uas yuav los zam thiab hla dhau hlo li. Ces tom qab muab Txoov Thawj Tswj txiav caj dab tag, ces ib tug thawj txiv tsav xwm thiaj li los hais rau txiv huab tais hais tias, Txiv huab tais, nyuag yaug xam pom li ntawm no, lub sij hawm no los twb dhau los ntev tau tsib lub xyoo no lawm. Txog lub caij uas tsim nyog koj yuav tsum xa cov tub ntxhais huab tais uas rov qab mus rau lawv vaj lawv tsev kom tag. Vim hais tias tsib lub xyoos dhau los no, kuv pom tau hais tias cov txiv huab tais nyob rau txhua lub nroog, sawv daws yeej paub hais tias lawv yuav ua tsis tau li cas rau koj lawm. Thaum no lawv paub hais tias txawm yog lawv tej teb chaws raug teeb meem los koj yuav tsum nqis mus pab li lawm. Ces lawv thiaj li tsis npaj tub rog dab tsi, tsuas yog npaj tus ntsa yeej khov khov lawm xwb. Yog hais tias koj tso lawv rov qab mus, koj tso lawv tej tub ntxhais tub ki rov qab mus tag los kuv xav hais tias yuav tsis muaj teeb meem lawm. Vim yog hais tias yog tsis muaj koj, lawv cov teb chaws thiab cov nroog yuav ntsib kev phom sij. Zaum no lawv yuav tsis muaj tsab peev xwm yuav hawv lawv tej hwj chim tsa sawv tsov rog qhov twg tuaj txog rau koj lawm txiv huab tais. Txiv huab tais thiaj li hais tias, Kuv los yeej xav li ntawm koj thiab, txog lub caij uas kuv yuav tso lawv rov qab mus lawm, tiam sis tshuav ib txoj hauj lwm ua tsis tau tiav. Ces thawj txiv tsav xwm thiaj li hais tias, Txiv huab tais, txoj hauj lwm koj hais ntawm ko yog hais txog tus ntxhais huab tais ntshiab si nyob rau lub nroog Ceeb Tsheej puas yog? Kuv xav hais tias qhov hauj lwm ntawm ko thiab hais txog qhov uas yuav xa cov tub ntxhais huab tais rov qab nws tsis sib cuam tshuam. Yog li no koj tuaj yeem muab cov tub ntxhais huab tais no xa rov qab mus ua ntej los yeej tau. Txiv huab tais thiaj li hais tias, Zoo, yog li ko ces mus ceeb toom rau lawv sawv daws kom cia li npaj, peb hnub tom ntej no kuv yuav xa lawv rov qab mus nyias vaj nyias tsev kom tag, vim lawv sawv daws twb tuaj nyob txwm lub sij hawm lawm. Ces thaum no lauj, txiv huab tais thiaj li npaj thiab muab cov tub ntxhais huab tais nyias xa mus rov qab nyias lub nroog tas. Thaum no txiv huab tais thiaj li mus teeb tau lub yeej rog nyob rau puag nram qab teb sab hnub tuaj ntawd uas yog nyob puab rau lub nroog Tiaj Xyoob Dag. Vim rau qhov hais tias yav tag dhau los lub nroog Vaj Hmoob no muaj cov nroog me puav ncig tag nrho, tab sis tam sim no lub nroog Tiaj Xyoob Dag yog Suav liab li lawm. Txhais tau hais tias lub nroog Vaj Hmoob no nyob puab kiag ciam teb Suav lawm thiab muaj cai ntsib kev phom sij tau txhua lub sij hawm. Ces txiv huab tais thiaj li txhib nws cov tub rog mus teeb tau lub yeej rog uas loj thiab dav kawg nkaus, muaj tub rog kav nraim txhua txhua lub sij hawm, nyob rawv li ntawm 3000 leej tsis tsawg tshaj txhua txhua lub sij hawm tas li. Thiab tsis tas li ntawd los tam sim no txiv huab tais yeej paub hais tias tus coj nyob rau lub nroog Tiaj Xyoob Dag ntawd qhov tseeb tiag tsis yog Suav liab, nws yog peb ib tug Hmoob lub npe hu hais tias Txawj Vam, thiab nyob rau ntawm nws nrog cev tseem muaj rab ntaj uas muaj suab npe thiab yog ib rab ntaj txwj ntaj laus hu ua rab ntaj noj ntshav no nyob nrog nraim nws tas li. Thaum txiv huab tais hnov txog rab ntaj noj ntshav ntawd thiab tej hwj chim ntawm rab ntaj noj ntshav ntawd, ua rau txiv huab tais xav tsis txog thiab yog ib qho uas txaus ceeb ntshai kawg nkaus li. Vim rab ntaj ntawd yuav noj ntshav los ntawm cov tib neeg uas nws tua, thiab yog hais tias tsis muaj ntshav rau rab ntaj ntawd noj, rab ntaj ntawd yuav nqus cov ntshav ntawm tus tswv uas siv rab ntaj ntawd, ces yuav tuaj yeem ua rau tus tswv ntawd yuag daj ntseg txog qhov uas hais tias txoj sia tu tau. Thiab rab ntaj ntawd tsis tuaj yeem yuav rho tawm ntawm yus nrog cev tau ntxiv li lawm yog hais tias nws nkag mus rau koj lub cev lawm. Dua ntawm qhov hais tias muaj rab ntaj txov, tiam sis tam sim no tsis paub hais tias rab ntaj txov nyob ntawm leej twg hlo li lawm. Ces txiv huab tais Vaj Hmoob tsuas tau tib qho uas soj ntsuam saib seb lub sij hawm twg yog lub sij hawm yuav tsoo mus rau lub nroog Tiaj Xyoob Dag nkaus xwb, thiab tsuas yog los npaj lub tswv yim hais tias yog tsoo li yuav tsoo sab twg tuaj. Ces txiv huab tais Vaj Hmoob saib txhua txoj hauv kev uas yuav nkag rau lub nroog Tiaj Xyoob Dag, txawm yog koj yuav muaj tub rog txog pua txhiab leej los txoj hauv kev tsuas yog haum rau cov tub rog maj mam sib txiv mus xwb. Yog hais tias 10,000 leej yuav txiv tsis hais txoj kev twg, tsis hais yuav ya qaum teb qab teb ntawm lub nroog Tiaj Xyoob Dag los yog nruab nrab teb los xij, yog tub rog txog 10,000 leej lawm yuav nkag mus rau hauv es yuav txim raws cov dawm roob tsua xwb ces yuav tsum maj mam sib txiv mus xwb. Peb hnub mas 10,000 leej thiaj nkag dhau rau sab tod, yuav yog tsis muaj yeeb ncuab nyob qhov twg tiv tos tua yus hlo li mas thiaj li nkag yam tsis muaj teeb meem tseem yog peb hnub nkaus thiab. Qhov no thiaj yog ib qho nyuaj kawg nkaus uas yuav nkag mus tau rau lub nroog Tiaj Xyoob Dag thiab yuav mus txeeb mus tua lub nroog Tiaj Xyoob Dag rov qab los ua yus tug. Ces thaum no lauj, los txog ntua rau lub sij hawm thaum uas Lwj Xeeb, Lis Koob Thaij, Nkauj Xyo Mim thiab ntxhais huab tais Paj Nyiag lawv coj tau ntxhais huab tais Ntshiab Si los mus. Thaum no lawv los txog rau puag tim lub tiaj roob nqeeb, ces Lis Koob Thaij txawm hais rau Lwj Xeeb lawv sawv daws hais tias, Tij laug, txog ntawm no lawm, koj coj phauj Ntshiab Si mus cuag ntxhais huab tais Vaj Hmoob nawb. Lwj Xeeb thiaj li hais tias, Tsis tau, me kwv, koj yog tus paub thiab yog tus uas tau txais lus txib los ntawm ntxhais huab tais Vaj Hmoob, koj yog tus coj mus. Lis Koob Thaij thiaj li hais tias, Tij laug, lub luag hauj lwm no koj yog tus ua tiav, koj coj mus thiaj li yuav tsim nyog. Lwj Xeeb thiaj li hais tias, Kuv lub luag hauj lwm ces yog tsom kwm thiab saib xyuas tiv thaiv koj xwb. Kuv tsom kwm koj los txog rau ntawm qhov chaw no, no yog kuv lub luag hauj lwm. Ho koj lub luag hauj lwm yog coj phauj Ntshiab Si los mus kom txog rau ntxhais huab tais. Lis Koob Thaij thiaj li hais tias, Tij laug, yog hais tias li cas los koj tsis kam xa phauj Ntshiab Si mus no ces kuv yuav xa phauj Ntshiab Si mus na, tiam sis yog hais tias ntxhais huab tais teeb tsa dab tsi no ces kuv yuav lees rau koj tag nrho. Lwj Xeeb thiaj li hais tias, Tsis tau, koj yeej paub hais tias kuv tshuav kuv lub luag hauj lwm uas yog yuav mus npau kev ntsim siab rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd tom qab ua txhua txhua yam tiav tag. Yog li txawm yog ntxhais huab tais yuav hais dab tsi los yog hais tias koj lees ces lees rau koj xwb nawb mog me kwv. Kuv tsis tu siab tsis xav li cas hlo li, nyiaj txiag los sis yog lub meej mom vaj huam dab tsi uas ntxhais huab tais muab ces koj kav tsij lees rau koj kom tag. Tiam sis yog hais tias ntxhais huab tais ho nog lub txim iab txim daw li cas kom koj nco qab ntsoov hais tias tshuav kuv nyob ntawm no. Lis Koob Thaij nkawd ob leeg hais li no sib tham sib tham, ces thaum no Lis Koob Thaij thiaj li hais tias, Yog li ntawd ces kuv yuav tau coj phauj Ntshiab Si ncaim mus ua ntej lawm, thiab txoj kev uas ncaim mus wb yuav tsis mus lub rooj vag loj, ho wb yuav mus rau puag nram lub rooj vag me mus, lub qhov rooj me uas tuaj puag nram lub qub qab ntawm lub vaj loog uas yog nyob sab hnub poob ntawd. Vim rau qhov hais tias yog mus lub rooj vag loj yuav nrov ncha rau sawv daws, nyob tsam ces lam muaj yeeb ncuab zais tus kheej nyob rau hauv vaj loog no, lawv lam ua phem rau phauj Ntshiab Si wb. Ho nyob li ntawd ntxhais huab tais Ntshiab Si thiab Nkauj Xyo Mim, neb ho yuav ua li cas? Thaum no ntxhais huab tais thiaj li hais tias, Kuv tawm hauv vaj loog tuaj mus yam tsis tau txais kev tso cai, mas yog li no kuv yuav rov qab los mus cuag txiv huab tais seb txiv huab tais yuav hais li cas rau kuv los sis yuav nog lub txim li cas rau kuv. Lwj Xeeb thiaj li hais tias, Ntxhais huab tais, qhov ntawd koj cia rau kuv mam li ua tus leg. Lis Koob Thaij thiaj li hais tias, Tsis tau, Lwj Xeeb, yog hais tias txiv huab tais pom koj thiab ho pom kuv wb ob leeg ua ke, thaum no ntshe yuav muaj kev kub ntxhov. Vim hais tias yav tag los wb ob leeg sib hloov ntsos kawm txuj nyob rau puag pem lub tsev kawm tshwj xeeb, yam uas zais thiab tsis qhia txiv huab tais. Kuv xav hais tias yog pom koj ces cia pom koj xwb, yog pom kuv ces cia pom kuv xwb. Txhob cia pom wb ob leeg thooj txhij zoo li ntawd, ntshe yuav tsis yog ib qho zoo. Txawm li cas los cia rau ntxhais huab tais mus ntsib txiv huab tais, tom qab uas txiv huab tais txiav txim li cas no los muaj dab tsi mam li tham. Tiam sis txawm li cas los ib nyuag pliag no peb mus txog tid yeej tsaus ntuj lawm, ces cia rau kaj ntug tag kis ntxhais huab tais thiab Nkauj Xyo Mim neb mam li mus ntsib txiv huab tais na. Ho nyob li ntawd kuv yuav coj phauj Ntshiab Si mus ntsib txiv huab tais nyob rau hmo no lawm. Ces lawv sawv daws thiaj li tau tham thiab hais tseg li ntawd lauj. Ces lawv los txog rau tim vaj loog no tsaus ntuj lawm tiag lauj. Tiam sis ntxhais huab tais kuj tau rov qab los lees lub txim txhaum hais tias nws los txog lawm es yog li no thov sawv daws qhib rooj vag. Ces thaum lawv pom hais tias yog ntxhais huab tais lawv thiaj li qhib rooj vag, tso rau ntxhais huab tais rov qab mus so nyob rau tom nws chav, kaj ntug tag kis mam li coj ntxhais huab tais mus ntsib txiv huab tais no. Ces ntxhais huab tais nrog rau Nkauj Xyo Mim thiab ntxhais huab tais tus thawj tub rog uas yog Lwj Xeeb, lawv sawv daws thiaj li tau rov qab mus so nyob rau tom lawv chav dua. Ho nyob li ntawm Lis Koob Thaij os, nws txawm coj nws tus phauj Ntshiab Si los mus rau puag nram lub qhov rooj sab hnub poob, mas yeej muaj tub rog tuaj tos Lis Koob Thaij nkawd tib si, thiab tiv thaiv Lis Koob Thaij nrog rau phauj Ntshiab Si nkawd yam zoo kawg nkaus. Thaum uas nkawd twb los txog hauv vaj loog lawm, mas haj cav tiv thaiv nkawd zoo kawg. Thaum no Lis Koob Thaij thiaj li tau coj phauj Ntshiab Si los mus ntsib txiv huab tais Vaj Hmoob nyob rau tom nws chav, uas yog ib chav nyob rau hauv qab av, thiab chav no mas yog ib chav uas zais kawg nkaus tham lus tsis pub rau neeg hnov. Thaum Ntshiab Si tau los pom dheev Lis Koob Thaij ces Ntshiab Si thiaj li quaj qw thiab txhos caug ntua thiab hais tias, Thov hawm txog txiv huab tais Vaj Hmoob, nyuam yaus thov txim thiab qhov nyuag yaus tsis muaj nyuag yaus tus kheej tua, es tseem tsim kev kub ntxhov txog rau koj tau nrhiav tus pej xeem tuaj coj tuaj tos nyuag yaus yam tsim txom thiab ntsib kev txom nyem ntau tsav ntau yam kawg nkaus li. Ntshe yuav muaj kev kub ntxhov rau lub teb lub chaw thiab rau koj ua txiv huab tais yam loj kawg nkaus li cas los nyuag yaus thov koj zam lub txim. Lis Koob Thaij thiaj li tig hlo los thiab khoov zog mus tsa hlo nws tus muam uas yog Ntshiab Si sawv tsees. Ces Lis Koob Thaij thiaj li hais tias, Me muam ntxawm, tsis txhob hais li ntawd ko, cia li sawv los. Yog hais tias koj tseem muab koj tus kheej tua lawm thiab, thaum no haj yam yuav muaj kev kub ntxhov loj. Kuv ntseeg hais tias Yeej Yim thiab Kav Tsawb nkawd yeej yuav tsis nyoo Yeej Yooj Yim, ntshe nkawd yuav sawv tsov rog loj. Thaum no ntshe yuav muaj kev kub ntxhov rau lub teb chaws loj tshaj li qhov koj xav. Txawm li cas los tam sim no koj twb rov qab los txog lawm. Nyob rau kuv vaj loog no, txawm yog koj yuav ncig mus txog ces kaum twg los tsis txhob poob siab, koj yuav tsis ntsib kev phom sij lawm. Li cas los nej sawv daws los deb los sab thiab yeej mus so kom txaus. Cia rau kaj ntug tag kis kuv mam li xa xov mus kom txiv huab tais Kav Tsawb tuaj ntsib tuaj cuag koj nyob rau hauv vaj loog no lawm xwb, thiab mam li kom nws tuaj coj koj rov qab kom sai li sai tau. Ces Ntshiab Si thiaj li hais tias, Ua tsaug txiv huab tais. Ces Ntshiab Si txawm tawm hauv chav ntawd los mus lawm. Thaum no txiv huab tais thiaj li hais tias, Lis Koob Thaij, thaum kuv pom koj cov txoj tes kuv yeej xav lawm hais tias yuav tsum yog koj xwb thiaj li ua tau lub luag hauj lwm no. Thaum lub sij hawm kuv muaj hnub nyoog ib yam li koj, lub sij hawm ntawd kuv thiab kwv Zeej Yim wb tseem nyob rau puag Suav teb, Suav ciam liaj ciam av. Kuv tsis muaj sij hawm uas yuav tau los nrog kuv niam thiab kuv txiv nkawd nyob tham luag ntxhov ntxhi ib yam li tej pej xeem uas luag nyob tsis muaj kev txob txhawj dab tsi, zoo nkaus li ib yam nkaus tam sim no koj ntag. Kuv ntseeg hais tias ib hnub tom ntej no koj lub hom phiaj lub neej yuav mus tau deb tshaj li txhua txhua tus. Thaum no Lis Koob Thaij thiaj li hais tias, Txiv huab tais, qhov tseeb tiag, qhov tseeb nws. Txiv huab tais thiaj li hais tias, Kav liam, txawm li cas los yeej zoo tshaj plaws. Koj yog ib tug hluas uas muaj peev xwm heev, cia rau kaj ntug tag kis muaj dab tsi wb mam li tham. Hmo no sab heev, koj kav tsij so, so koj tus kheej kom txaus. Yog thaum twg hnub twg koj so los siav lawm, koj mam li los ntsib kuv los yeej tau. Tsis txhob xav dab tsi ntau, nyob rau hauv vaj loog no los yeej zoo ib yam li koj txiv neb lub vaj loog xwb. Koj xav tau yam twg ces cia li txib rau cov tub qhe sawv daws xwb. Lis Koob Thaij thiaj li hais tias, Ua tsaug txiv huab tais. Ces thaum no kaj ntug nyob rau hnub tag kis lauj, ntxhais huab tais Paj Nyiag thiab Nkauj Xyo Mim nkawd ob leeg thiaj li tu cev du dais thiab npaj zoo zoo. Ces nkawd thiaj li sawv ntxov tsees tuaj mus rau puag pem vaj loog, tuaj nrog cov thawj txiv tsav xwm mus tib lub sij hawm, tsuas yog hais tias nkawd lawv qab deb deb puag nram qub qab xwb. Ho nyob li ntawm Lwj Xeeb, ces tsuas yog zaum nyob rau ntawm nws chav thiab muab nws lub yias thau coj los so tshiab khiv. Ces thaum Lwj Xeeb muab nws lub yias so so tag los Lwj Xeeb kuj muab nws rab ntaj thau coj los so. Thaum Lwj Xeeb thau kiag nws rab ntaj tawm hauv hnab ntev nkaus li ob dos, Lwj Xeeb txawm muab rab ntaj ntxeev ntxeev saib saib mus saib los. Ces Lwj Xeeb txawm xav zoj txog rab ntaj txov rab ntaj noj ntshav uas thaum ntawd pab pawg hma dawb tau muab cob rau Lwj Xeeb ua tus thawj coj ntawm lawv pab pawg hma dawb, thiab nws xav txog lub sij hawm thaum uas nws muab rab ntaj txov rab ntaj noj ntshav ntawd tso rau nws tus xib fwb, thiab hais kom nws tus xib fwb pab leg Lwj Xeeb txoj hauj lwm, thiab coj lawv pab pawg hma dawb hloov Lwj Xeeb qhov chaw. Ces Lwj Xeeb xav xav nws txawm muab nws rab ntaj rov qab ntsaws kiag rau hauv hnab lawm. Thaum no lauj, Nkauj Xyo Mim thiab ntxhais huab tais nkawd raws cov thawj txiv tsav xwm qab mus txog ntua rau puag pem vaj loog. Ces cov thawj txiv tsav xwm lawv twb nyias mus zaum nyias chaw, cov thawj hauv rog lawv twb tuaj zaum nyias chaw puv tag txhim tag. Thaum no Nkauj Xyo Mim thiab ntxhais huab tais nkawd mam li mus tshwm nyob rau puag nram tus taw ntaiv deb deb uas ntsia ntsoov tuaj mus rau puag pem txiv huab tais lub rooj zos mas deb nkaus li tsib dag rau puag pem. Thaum no ces Nkauj Xyo Mim thiab ntxhais huab tais nkawd thiaj li txhos caug deb deb puag nram tus taw ntaiv no, pliab taub hau qis qis puag nram no tsis tsa taub hau hlo li. Txiv huab tais thiaj li hais tias, Ob tug nrad yog leej twg? Tus thawj txiv tsav xwm thiaj li hais tias, Txiv huab tais, ntawd yog ntxhais huab tais Paj Nyiag uas yog txiv huab tais Tsav Fwj Koob tus muam ntag. Txiv huab tais thaum no nws hnov dheev li no, nws tsis hais lo lus li ntag. Ces txiv huab tais thiaj li maj mam tso kiag nws lub cev los mus ib kiag rau nws lub rooj zos. Txiv huab tais thiaj li hais tias, hais kawm nkawd los lawm pem no saib. Thaum no tus thawj txiv tsav xwm thiaj li nam kiag ob peb ruam rau nram hav thiab ib nyuag yoj teg. Ces ntxhais huab tais Paj Nyiag thiaj li sawv tsees, tiam sis mas nws yeej nyo hau nyem thiab maj mam nkag nrawm nroos nrad los txhos caug ntua li pem toj zog no tshuav deb nkaus li peb dag ntawm txiv huab tais hauv ntej. Ntxhais huab tais Paj Nyiag thiaj li hais tias, txiv huab tais, nyuag yaus tuaj lees lub txim txhaum. Txiv huab tais thiaj li hais tias, qhia koj lub txim txhaum los seb. Thaum no ntxhais huab tais Paj Nyiag thiaj li hais tias, txiv huab tais, nyuag yaus tau nyiag kev khiav tawm hauv vaj loog no thiab coj nyuag yaus tus ntxhais qhev tawm hauv vaj loog no mus, yam tsis tau txais kev tso cai. Yog li hnub no nyuag yaus thiaj li tuaj thov txiv huab tais rau txim rau nyuag yaus. Txiv huab tais thiaj li hais tias, yog li ntxhais huab tais Paj Nyiag, koj puas paub hais tias koj lub txim txhaum loj npaum li cas? Ntxhais huab tais Paj Nyiag thiaj li hais tias, txiv huab tais, nyuag yaus tau ua txhaum txoj cai loj heev, txawm li cas los thov txiv huab tais tseg nyuag yaus txoj sia. Txiv huab tais yuav nplawm pes tsawg nplawg los nyuag yaus yeej thov lees txais lub txim xwb. Txiv huab tais thiaj li hais rau ntxhais huab tais Paj Nyiag hais tias, koj tsis muaj tus qab num dab tsi, tsis muaj lus txib kom tawm hauv vaj loog, koj cia li nyiag kev tawm mus. Qhov no yuav tsum raug nplawm 50 nplawg, raws li rab ntawv cog lus uas twb tau kom npe tag lawm. Tiam sis txij li koj tawm mus tau tsim kev kub ntxhov loj heev. Tus txoov thawj tswj uas saib xyuas cov tub ntxhais huab tais nyob rau hauv no raug txiav caj dab vim yog koj tawm hauv no mus nws saib xyuas tsis tau, thiab soj tsis tau qab taug tsis tau lw. Txiv huab tais Tsav Fwj Koob paub hais tias koj tawm hauv vaj loog mus lawm, nws thiaj li tso nws peb tug thawj hauv rog Tshaj Li thiab Tshwj Xeeb tawm tuaj mus nrhiav koj, ua rau Yeeb Ncuab thiaj li tuaj tsoo tau lub nroog Tiaj Xyoob Dag, thiab tua tau txiv huab tais Tsav Fwj Koob, txeeb tau lub nroog Tiaj Xyoob Dag mus ua nws ntiag tug lawm. Tam sim no peb lub teb chaws Hmoob tsis muaj lub nroog Tiaj Xyoob Dag lawm. Qhov no twb yog vim yog koj thiab txoov thawj tswj neb ob txoj kev uas ua hauj lwm tsis ruaj khov, tsis tuav rawv txoj cai. Thaum hnov dheev li no, thaum hnov dheev hais tias nws tus tij laug tau tas sim neej, mam li ua rau ntxhais huab tais Paj Nyiag tsa hlo taub hau los ntsia rau txiv huab tais thiab lub kua muag ntwm sim tawm los. Nws paub hais tias nws raug lub txim yuav raug nplawm hnyav npaum li twg los nws twb tsis quaj, lub kua muag twb tsis ntwm. Tiam sis thaum uas nws hnov dheev hais tias nws tus tij laug tau tag sim neej lawm, vim yog tim nws tib leeg qhov tawm tuaj mus xwb, ces thiaj li ua rau ntxhais huab tais qaug voj qaug voog yuav vau tiag tiag li. Ob tug tub rog thiaj li los tuav kiag ntxhais huab tais ob sab xub pwg. Thaum no ntxhais huab tais cov kua muag thiab lub suab quaj ncia tawm los. Txiv huab tais thiaj li hais mus ntxiv hais tias, cov niam txiv laj mej pej xeem nyob rau hauv lub nroog Tiaj Xyoob Dag raug txais kev kub ntxhov, koj puas paub hais tias yog vim dab tsi? Vim yog pib los ntawm koj txoj kev xav hais tias nyob rau vaj loog no ti dhau lawm es tawm mus ncig nyob rau sab nraud xwb. Koj txoj kev xav me me ntawm ko tsim txoj kev puas tsuaj loj npaum li cas. Zaum no koj paub lawm pob hais tias koj lub txim yog lub txim dab tsi? Ntxhais huab tais nws quaj kawg nkaus thiab nws khoov taub hau ti nkaus hauv av. Ntawm nws lub ntsej muag ntub npliag nplaws los ntawm nws cov kua muag, cov kua muag ces ntws si nrog tawv to rau hauv av. Ntxhais huab tais quaj quaj thiab hais rau txiv huab tais hais tias, txiv huab tais, nyuag yaus lub txim ces yog txim tuag xwb, thov koj rau txim rau nyuag yaus. Thaum no lauj, txiv huab tais os thiaj li rho kiag daim txiaj yuaj phiaj, cov txiaj yuaj phiaj uas zoo yam li tus plaub qaib ntxhw uas yog cov nplaim xyoob, cov nplaim xyoob. Nyob rau ntawm cov yuaj phiaj ntawd sau hais tias txiav caj dab. Ces thaum txiv huab tais rho hlo rau ib daim yuaj ntawd thiaj li tib cuam tuaj mus rau ntawm ntxhais huab tais hauv ntej nrov pij nplhawj rau ntawd. Thaum no ntxhais huab tais thiaj li txais nkaus tau, maj mam zuag khaws nkaus coj los puag rau ntawm xub ntiag. Ces ob tug tub rog thiaj li cab kiag ntxhais huab tais tawm plaws hauv lub tuam tsev tuaj mus rau puag tom lub tuam tsob txiav caj dab lawm. Thaum no Lis Koob Thaij los yeej zaum nyob rau ntawm ib sab thiab. Lis Koob Thaij yeej paub hais tias txoj cai yog txoj cai, tsis muaj cai yuav los txwv tau, yog txiv huab tais Vaj Hmoob txib lawm, tsis zoo yam yuav los ua dog ua dig es cia li sawv los txhos caug thov txoj cai, thov zam lub txim. Vim ntawm no yog vaj loog Vaj Hmoob, txawm yog yuav chim siab mob siab ti nkaus nruab txha los yeej tsis muaj tsab cai uas yuav cia li lam tau lam sawv los thov kom txiv huab tais zam txim rau ib tug neeg twg. Yog hais tias yus tsuas yog ib tug qhua ua raug caw tuaj xwb, ho yog koj yog cov thawj hauv rog loj thiab koj yog cov thawj txiv tsav xwm uas muaj cai txiav txim siab rau txoj hauj lwm loj lawm, thaum no yog koj sawv los thov zam lub txim los yeej tau thiab. koj thov zam lub txim rau lwm tus, rau koj tus kheej los yeej tau tib yam nkaus, tiam sis nyob ntawm seb sawv daws txiav txim li cas. Tiam sis qhov no cov thawj txiv tsav xwm uas sawv daws yeej tsis paub txog thiab yeej tsis tau muaj kev sib raug nrog ntxhais huab tais thiaj li tsis muaj leej twg uas yuav sawv los thov txiv huab tais zam lub txim, thiab ntxhais huab tais lub txim los yeej tsim nyog rau nws kawg nkaus li lawm. Tab cuag hais tias Txoov Thawj Tswj lub hwj chim loj npaum li ntawd los twb tseem raug txiav caj dab quj qees, ces tsis muaj ib leej twg nyob rau hauv no yuav thov tau lub txim zam rau ntxhais huab tais hlo li. Thaum no lub Lis Koob Thaij nws nyem nyem nrig ob lub nrig txias dej tag, tsis yog chim siab tiam sis txhawj xeeb dhau lawm tshee hnyo lawm xwb. Ho nyob li ntawm Nkauj Xyo Mim thaum pom cov tub rog cab ntxhais huab tais los mus uas ntxhais huab tais lub zog ces yeej dhau npawg lawm xwb. Nws tsis yog ntshai tuag, tsis yog ntshai raug txiav caj dab, tsis yog ntshai mob, tiam sis qhov nws lub zog ntog npawg vim yog nws xav txog nws tus tij laug uas yog Tsav Fwm Koob. Hauv nws lub neej ces tsuas tshuav tib tug txheeb ze no lawm xwb. Txawm hais tias nkawd ob leeg yuav tsis koom tib plab yug los nkawd twb yog tib co roj ntsha. Tij laug yog niam loj yug ho nws yog niam yau yug. Li ntawd los nkawd ob leeg thiaj li yog ob tug sib txheeb ze thiab yog ob me nus muag ntsuag no uas sib hlub lawm xwb. Thaum tag nws tus tij laug lawm ces txawm muaj txoj sia nyob los tsis zoo dab tsi, nws thiaj li xav tuag mus lawv nws tus tij laug qab. Thaum Nkauj Xyo Mim pom li no ces Nkauj Xyo Mim thiaj li tsa hlo taub hau ntsia ntsia rau. Nkauj Xyo Mim thiaj li tig hlo los hawm kiag ob pem rau txiv huab tais Vaj Hmoob ces nws thiaj li maj mam thob qab los ti nkaus nram tus taw ntaiv, nws thiaj li maj mam sawv tsees los rau nws sab khau thiab nqis plhuav kiag ceev nrooj saum no los mus lawm lauj. Nkauj Xyo Mim khiav tso sa ntws, tw ris tw tsho ces ya loj ya li ntau cuaj ntxiag los mus. Khiav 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 los txog ntua rau nram Lwj Xeeb no, Lwj Xeeb tseem tab tom muab nws lub yias tsom mus tsom los thiab hais tias, cas cuag nkaus li lub yias no thiab kuv yug los ua ib nkawm tiag. Ua ciav tos nco nrov vij voog los txog ntua ntawd tseem dawm ib teeg ntog kiag rau ntawm Lwj Xeeb xub ntiag. Ces Lwj Xeeb thiaj li tsa hlo Nkauj Xyo Mim sawv tsees. Nkauj Xyo Mim ces txog siav qhi ho tib tug me ntsej muag tuag tas, Nkauj Xyo Mim tib tug tawm fws lug. Lwj Xeeb thiaj li hais tias, Nkauj Xyo Mim, yog muaj dab tsi ua ciav koj thiaj li khiav los tib tug ntsej muag tuag tas zoo li no? Nkauj Xyo Mim ces kua muag ntws si ntws si hov, txog siav qhi twb hais tsis tau tau lus rau Lwj Xeeb hlo li. Nws tseem nqus hlo ob pas hlob hlob ces Lwj Xeeb thiaj li hais tias, Nkauj Xyo Mim, ho ua dej tso. Nkauj Xyo Mim thiaj li muab lub khob dej xyeeb ntia tseg thiab hais tias, Lwj Xeeb, mus pab ntxhais huab tais tam sim no. Txiv huab tais Vaj Hmoob tab tom yuav muab ntxhais huab tais txiav caj dab. Thaum no ces Lwj Xeeb poob siab nthav, Lwj Xeeb tsis hais dab tsi ntau, nws teb plhaw mus zuag zog nws rab ntaj ces Lwj Xeeb khiav tso sa ntws tuaj mus lawm lauj. Nkauj Xyo Mim nyuam qhuav tig hlo los ntsia Lwj Xeeb xwb ces twb pom Lwj Xeeb qab xib taws daj li lawm. Thaum no nyob li ntawm txiv huab tais Vaj Hmoob nws ntsia ntsia rau Lis Koob Thaij, nws paub hais tias Lis Koob Thaij tsis xav kom muab ntxhais huab tais Paj Nyiag tua hlo li. Nws los ib yam nkaus yeej tsis xav tua, vim rau qhov hais tias yeej paub hais tias yog tib co neeg xwb. Ces txiv huab tais thiaj li yaum rau Lis Koob Thaij hais tias, Tub huab tais Lis Koob Thaij, koj nrog kuv wb mus, mus saib ntxhais huab tais ua zaum kawg. Thaum no Lis Koob Thaij thiaj li hais tias, Txiv huab tais, nyuag yaus thaum zaum ntawm no tsis tau sawv mus qhov twg, nyuag yaus tsis xav pom, nyuag yaus xav cim ntxhais huab tais lub ntsej muag thiab lub suab luag cia xwb, tsis xav pom nws lub kua muag nrog rau nws tej roj ntsha. Lis Koob Thaij hais lus tawv qhawv tiam sis lub qhov muag ci qub, lub kua muag ntws si los. Txiv huab tais Vaj Hmoob paub hais tias mob nws lub siab npaum li cas. Thaum no lub, lawv txawm muab ntxhais huab tais cab kiag mus txog ntua rau tom lub tuam tsob. Thaum no mus txog ntua rau saum lub lawj uas yuav nce mus rau saum lub tuam tsob, ces ntxhais huab tais thiaj li hais tias, Kuv thov neb, kuv thov pav kuv cov plaub hau kom zoo zoo cia ua ntej thaum kuv yuav mus ntsib kuv tus tij laug. Ces ob tug tub rog thiaj li tso plhuav ntxhais huab tais. Ntxhais huab tais thiaj li muab nws tus koob kiab coj los muab nws cov plaub hau qhaib zoo zoo cia, kauv kiag ua tib thooj thiab muab chob kiag. Ces ntxhais huab tais thiaj li maj mam nkag mus txhos caug kiag rau ntawm tus tuam tsob thiab muab nws lub caj dab coj mus teem kiag rau ntawm daim txiag uas yeej ua kiag ib tug kwj dhos daws lub caj dab lawm, thiab muaj ob tug kwj nyob rau ob sab dhos daws rau ob sab caj npab tes. Mas tus tuam tsob no ua ob tug ncej nyob rau ob sab, ob tug ncej no no mas yeej tho ob tug kwj nyob rau hauv plawv rau rab riam loj loj uas laug saud los mus raws tus kwj ntawd. Thaum twg lawv tso plhuav txoj hlua uas rub rab riam ntawd ces rab riam ntawd yuav laug los mus nrov toog ua nws lub taub hau dhia rhees xwb. Mas rab riam ntawd loj thiab hnyav li ntawm 40 kis lus. Yog laug los mus txiav taub hau nyuj ces tu tus yees xwb ntag, twb tsis hais taub hau neeg. Thaum no ntxhais huab tais thiaj li qi muag kiag thiab nws thiaj li hais kiag seev kiag hauv siab hais tias, Tij laug, tij laug Tsav Fwm Koob, ua siab ntev nyob tos kuv, kuv los txog wb mam mus thawj thiab ua ke. Thov cia kuv ua koj ib tug muam dua tiam tshiab, kuv mam li los paub txoj kev zoo uas koj muaj pub nyob rau kuv rau tiam no nawb mog. Ces nws qi kiag lub qhov muag. Tam sim ntawd tus tub txiav caj dab thiaj li rub kiag txoj hlua ntawm lub tuam tsob dhau kiag ces plam plhuav los mus lauj. Rab riam tuam tsob laug kiag saud los mus nrov zawg tam sim. Ntxhais huab tais Paj Nyiag hnov Lwm Xeeb lub suab hu ib suab hais tias, Ntxhais huab tais. Nws rua zoj qhov muag ua ciav pom ya dawb lias deb nkaus li peb dag tau tuaj mus teb rhais nrheev rov tsheeb ploj kiag tshab plaws rau ntawm tus ncej tuam tsob ntawd. Yog Lwj Xeeb rab ntaj uas ya tod tuaj mus rhais nkaus rau ntawm tus ncej ntawm tuam tsob ntawd tshab plaws, ces rab riam tuam tsob laug los mus nrov toog rau ntawm Lwj Xeeb rab ntaj uas nws rab ntaj yuav luag tu. Ces rab ntaj muab tus ncej ntawd lwg phua rhe deb nkaus li ib dos, tshuav thaj tsam li peb nti xwb ces ti nkaus rau ntxhais huab tais lub caj dab.